Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the number 1 and most trusted source of news and information ng Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Hunyo 10, tuiga 2026. Sa gihapon ini mo laga ni mo ang kurmaan, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna dalagwan karon nga mga balita, pagtipig, pagkinot sa tubig dapat seryosohon. Sulod pa sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, bangon ining pagulan-ulan, hindi kuno makabulig sa or sa sining kakulang sa tubig diri sa syudad. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon, World Oceans Day. Coastal cleanup nakadimon sa masobra 500 kilogramos sa basura. Sa biyag kabahin, Red Cross nagpanawagan sa dugang mga donor sa dugo. Samtang ang Department of Labor and Employment magapanigayon sa job fair sa palabuton sining adlaw sa kahilwayan ukon Independence Day June 12. Sa mga nagapauna dalagwan karon nga mga balita nasyonal, istoryahan tani bala kay ang Senado kuno mayara sa seryoso siniyang pamahog, pero tubtob sa sining mga tinion way payagin na diga diri kung ano ining klaseng seryosong pamahog. Sa aton sining mga kasimanwa, basta may seryoso lang nga pamahog Gano'n nga ni klase, paano nato yung namabalaan nga seryoso klase pamahog ina? Sa aton sining mga kasimanwa, grabe, may napakaseryoso, no? The threat is a clear and present danger, therefore serious consideration must be taken. Ano klaseng threat ini? Sa aton sining mga kasimanwa, maulhot si Lucifer sa tunga sang plenaryo, malupok ang dako-dako siniyang atomic bomb sa bilog sining Senado. Ano klase nga seryoso nga threat kani? Kay mintras tanto ay sa may ginadiga diri karon ang Senado, partikularmente ang Gatchalian Black kag mismo ang direktor sa National Bureau of Investigation magapabilin iniiya nga makatuga sang kakugmat kakulba sa mga pumuluyo, partikularmente sa sining mga nagasala-sala nga do kasubong manugbata siniya nga kuring nga mga empleyado sa bahin sang Senado. Kay bangod sining napakaseryoso, clear and present danger, suno sa intel, no? Suno sa pahayag ni acting Senate President and Senate Pro Tempore Sherwin Gatchalian and former Senate President Tito Soto. That is why nga mayara sang mando gani ang acting Senate President and at the same time Senate Pro Tempore nga si Senator Sherwin Gatchalian nga umpisa subong adlaw at stabwas work from home. Sa aton sini nga mga kasimanwa, pero ay man sila sa may gindiga diri kung ano klase siniyang threat. Sa aton sini nga mga kasimanwa, hamakon nimo isa sa mga opsyon nila, mapatigayon sila kuno sang lockdown o botselingon, outside forces mahalin, malinupad ang drone, masulod sa Senado. Swarya ka gusip sa aton sini karon nga mga kasimanwa. Imbes nga makahatag sang klaro siniiya nga impormasyon sa mga pumuluyo or rather sa mga empleyado abi nagatrabaho sa sulod sang Senado sa kabilugan siniiya nga GSIS compound, why man niya sang klaro nga ginadiga diri karon kung ano
ining nasambitan si Banwa nga threat sa aton sini karon niya nga mga kauturan. No? Una sinadrigin buyagyag ni Senate President Sherwin Gatchalian nga may nabaton silang impormasyon halin sa NBI nga may threat ang Senado apisar why inigin detalye. During naman sa Blue Ribbon Committee sa consultative meeting sini nila si NBI Director Melvin Matibag pabutsyag sa mga yara kuno nga present dito may potential threat sa Senate building kag subong sa Senate premises. May kantanan sini nagpagigangot si Gatchalian sa Executive Committee kalakip na ang Sergeant at Arms agod na mas mapabaskog ang seguridad sa Senado. No? The security and safety of all senators and Senate employees is paramount. We will make sure that our work environment is safe and secure. Secure from what? From home. No? Safe from home from what? No? Sa aton sini nga mga kabumbo matibag, abi, ipagwa na sa imo sini nga sungad. Kung ano inang threat nga nga ginawakal mo. Kulang kilala ko pa nga retired police, NBI Director Melvin Matibag, sir, kipuado lang ya sungad mo. Kay kada buyag ya, kada buka sang sungad mo, gakarimalaso ang National Bureau of Investigation. Ang gwa ya sini karon Banwa, muro-muro threat. Sa aton sini nga mga kauturan, ang guaya sini karon, no? Daw kasubong nga mayara sang ano gani ang basang kumpare ko to nga nanghagad sini nga mabasketball kami nga duwa, no? Hindi sa ko mag-upod kay na-anxiety sabat sa isa namon kamigo niya. Kanugon pre hulamon ko patani motor mo nag-awas kali asayte Por Dios por santo. Daw ibalik ang kandila sa kumpare namon mo. NBI Director Melvin Matibag, sir, basi kon nag-awas man imo sini nga saite bayan saite disorder kay mo ya. Kalakip na diring iban pa nga mga opisyalis sa aton sini nga gobyerno. Digahi nyo bala sa nga klaro ano nga seryoso nga threat ini sa Senate premises kag di nga dito? Senate building. Ano nga sa isang seryoso nga threat, serious threat ini para nga magpati kami, para nga maintindihan namon. Kita mo si Senator isa man siniya ka do hangol-hangol man sa pwesto. Sa aton sini nga mga kasimanwa ko mga kulto padaylan ni sila nga duwa santikon kun isla mo. Santikon ko sila sa mga tinaga nga makapaitsindi sa ila, no? Nga hindi nila magagawan ang Senate presidency. Di kaluloy karon niya mga empleyado to. Hamakon mo ang balang isa ka nagaklaim nga Senate president nga work from home kamong pisa subong adlaw sa boss. Mambal naman tuya ang nagapati nga hasta subong siya mangyagyapo na Senate President. Hindi! Balik kamo! Opisina kamo! Ay galilintukin siya nga klase sa mga klase sa nga mga opisyal isang gobernami pang lapdusan sa nga ikog pagila sini nga mga taludtod para nga maumpawano. Kung nang kilala ko pa bumbutsam kay ikot sansa kay i-jokeslam ko sila. Ano nang jokeslaman? Hilampos mo lang tapos sa malumudyo. Amo na, sus Maria kagusip maluoy kamo sa mga pumuluyo sa Pungsod Pilipinas. Dukangan pagin sang iban siniya nga mga opisyal dira sus Maria kagusip mga karga lupot man ay pulo pasensya sa mga nagapanyaga kulo kargahan sa mga istorya palukpon tapos do kasubong nga grabe gid nga dapat kurulmaan gid pero ano gani ang seryoso nga threat ko na mga agency pa ano gani. Para nga mabalaan ta kag maintindihan ta kag makahangop kita ay yes. Serious threat ini kinahanglan naton nga magsunod sa kung ano man ang mando sa aton sini nga mga opisyales sa gobyerno. Galing kay ang nakabalo man lang si Tito Soto, si Sherwin Gatchalian, si Bilbin Batis. Sila man lang nga tatlo ang nakabalo. Ano kamo rin ang bago nga Tito Vic and Joey? 50 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11 driman sa palatuntunan Bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Malapit na lang kuno nga mag-3C ang numero sang majority block suno pa sa kay Acting Senate President Sherwin Gatchalian
para iya nga mangin legal siya nga presidente sa Senado sunod pa sa kay Senator Bam Aquino. Dali lang, hold your horses. No? Mismo si Senator Bam Aquino nagapati nga kung amo gali hindi siya legal nga Senate President. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Pero sa aton sini nga mga kauturan ang pagpungko as acting Senate President and the Senate Pro Tempore, Senate President Pro Tempore ni Senator Sherwin Gatchalian ang natabo sini iya nga pagpiniliay sa nakaligad sini iya nga simana sa aton sini nga mga kabombo ang gina-back upan ini sa mga opinyon kag pananawan no sa mga nagkalain-lain man sini iya nga grupo kag institusyon, particularmente ang Integrated Bar of the Philippines no sa aton sini nga mga kabombo. But sa gyapon may pipila pa iya nga ti kumo mayara man sila sang ihibalo and wisdom with regard sa aton sini nga layi, nagpabutyag man sila sang ila sini nga kaugalingon nga opinyon. Ang mahambal ko lang, why ko labot sa kung ano man ang opinyon nyo. Tapusan na. Okay, madamo sang mga layi nga nagahangla dira sa Senado nga dapat mataga na sa nagakaigo sa nga pagdamod. Madamo sa mga hilikoton nga ginahanglaan sa mga pumuluyo sa pungsod na Pilipinas. Di ko nang pinatayog-tayog kamo na ihi nagpalaba-laba kamo lanit-lanit da. Anong pulos siya inakaroon sa mga pumuluyo sa pungsod Pilipinas, sabi? Anong pulos sina ninyo karon dira sa aton sini nga mga kasimanwa sa mga nabiktima to sang tuman kabaskog sini nga linog didto ya sa Mindanao? Naggasagad kamo ya ka pinaindis-indis sa inyo sini nga opinyon, palaba-laba kamo lanit-lanit da. O kung ano pa nang dapat sini nga takso ninyo? Samtang yang pumuloy sa pungsod Pilipinas nagaigod na. Nalinugan pa. Sa aton sini karon nga mga kasimanwa. Ti dapat sini manwa mayara na ni sang mahisayran sila dire. Sa sining numero ni kay ti amo ni kuno hambal nila nga sa bahin iya sang Senate mayara kuno sang ginatawag sining political arithmetic. Nga kun sa diin ti ang numero amo iya ang nagadikta sa sining mga tinion. Di konsiderar nyo abing ang interes sa mga pumuluyo sa pungsod na Pilipinas para matapos na sa aton sini nga mga kauturan ang problema sila dira. Sa aton sini karon nga mga kabombo. Philippine Standard Time 52 minutos ang nakaligad sa takna sini nga alas 11 diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa mga nagapalanago dira about inungkagid kamo nga maglantaw-lantaw sa mga live streaming na bla. Kay sa kalawigon sa pagpanago ni former Police Lieutenant Colonel Rafael Dumlao, sunod diri sa kay DILG Secretary Junvic Rimulya, bangod lamang nga naglantaw ini siya sa live streaming or naka-live ang kasal sa iya sini nga bata nga babaye. Dito kuno kaga na trace ini siya sa aton sini mga otoridad. Sa aton sini karon nga mga kabumbo, di pagkakita sini sa iya, gin-monitor siya dayon. Gin-monitor ini siya kay ang kasal June 7 mo, Domingo. Gingamit ang mga impormasyon kag gin-verify ang iya sini nga identity kag location. Gin-track kuno ini siya ang tanan sini niyang hulag sa aton sini nga mga kabombo kag nakitaan dito nga naga-Facebook live, nagalantaw siya sa kasal sa iya sini nga bata. Kag dito nagkasa kuno dayon sa plano si DILG Secretary Junvic Rimulya. Si Dumlao nga nagapanago sa masobra or lapit-lapit na duwag tuig ang ginaristar kagapon sining adlaw dito iya sa may barangay Pasong Tamo, Quezon City. Kasunod man sang tatlo kasi manang surveillance operations sa Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group. Magluwas sina may nagtip pagid nga kung sa diin nagapanago si Dumlao kag mas napahapos ang pagtumod sini sa iya sa aton sini karon nga mga kabumbo.
Si Dumlao kuno iya ang nagasaylo-saylo kag nagapabilin diri sa may Metro Manila samtang ini siya ang nagapanago. Senator Bato de la Rosa, sir, basi kung mag-click-click na lantaw ka sa live sa Bumbuanay Sunto, hindi gid. Ay, basi makasiplat si mo na. Tapos kagin tigpo kagin senador, dakpon kagin. Sa ton sini makasiwa kita mo kay Dumlao kanina, dakpan sa. Diyan mo na, bisan sino na nga live, hindi kaginanay magalantaw Senator Bato ha. Kung malantaw kagid man live sa Bumbuanay Sunto, hindi lang imo account gamita. Ang account lang anay sing iban sini nga tawo dira. Sa ton sini karon niya matag palamati 55 minutos na ang nakaligad. Sa tak na sini nga alas 11 diri sa Bumbuanay Sunto sa DYFM Bumbo Radyo Iloilo. Standby sa dugang mga balita kaga impormasyon. Diri man sa aton sini nga pagpangalagad sa iban pagid sini naton nga mga topiko nga pag-istoryahan na ano man iyang nagklinabo dito iya sa may New York. Nagtinapungulay kuno to ya engineer ang mga fans ang New York kag San Antonio Spurs. Perdi sila ya gapon. Nanguto sila ya. Sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa. Tiyan mo ni karon ang reports ng mga nabaton sinadri naton, no? Kasunod sa kadalagaan sa San Antonio Spurs kagapon sini kadlaw sa ila sini nga game number 3 sa best of 7 series. Ginaluto sa San Antonio Spurs drio ang New York Knicks. Bago lang kanina kabalo sa inyo ang Knicks pinanumbag na kuminyo. Bago pa lang kanina kabalo sa ang Spurs. No, sa Knicks naggalabot niya sa punto nga may mga sinumbaganay dito sandig sa report sa aton sinima Kasimanwa sa bahin karon iya sa downtown na New York. Nga kung sa dito nagsinugatanay man to ang mga fans ng New York Knicks kag San Antonio Spurs sa aton sini nga mga Kasimanwa. Amo na bla, hindi na ka magpadala-dala sa inyo sini nga mga emosyon dira. Kung pwede man lang yung hampangon na lang sa basketball, dira lang, patay-patayin lang that cheer, pero siyempre hindi mapagpadala-dala buot mo kay basi kung madisgrasya kag kung ano matabo sinadrag karon si mo. Kung istoryalan niya itong kamaturan lang ng tinapungulay ko na bikaron. Tinabunan ka na bikaron. Ang Knicks fan to abi, nakabuno karon sa niya taga San Antonio Spurs nga fan. Si Wimbe bayran ang hospitalization sa nabunan. Si Jalen Brunson piyansahan tong nakabuno. Amo na ang susunod sa pinsan. Di ba ka Gisman? Sa aton sini nga mga Kasimano mo na nga cheer lang. Lipay-lipay lang. Di ko mapirdi. Ti batuno ng kapirdihan. Pero hindi na maglabot sa punto iyang kamo nga mga fans ang magtimbang sini nga team. Ang daw halos iyang kamo yung maglabot sa punto nga malinabutanay, magdinug-anay kamo dira. Kay una bes paminsaron nyo ged, although nga fan kamo sang amusin nga team, ining mga player, why gani kilala sinyo ni? Hindi na? Sa aton sini nga mga kauturan. Anyway, dugang nga mga balita kag impormasyon, kag sumungman, iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita sa aton sini pa rin nga pagpalayag, aton sini nga panumbalikan, di plastar nato ng detalye, matapos ang Bombo Network News. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang.
Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang kaadik sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Mag-observe ang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Fast Paradyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, ikasampu sa buwan ng Hunyo taong 2026. Sa ating mga headlines, bilang naman nasawi sa Mindanao earthquake, umakyat na sa 45 si Pangulong Marcos ay personal na tutungo sa mga napinsalang lugar ng 7.8 magnitude na lindol. Ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology naman nagbabala sa posibleng magnitude 8.2 na lindol sa mga trench ng Pilipinas. Acting Senate President Gatchalian iginit na seryoso ang nakatanggap na banta dyan sa Senado. Seguridad sa gusali ay pinaigting habang biniberipika ang mga impormasyon ng naturang pagbabanta. 18 dating bodyguards naman ni dating Representative Zaldico tutugon sa tawag ng Ombudsman para magtungo sa tanggapan. Sabpina naman ng National Bureau of Investigation, Kunisyon. At sa ating balita sa ibayong dagat, Islamic Revolutionary Guard tinarget ang United States Fifth Fleet dun sa Bahrain bilang ganti sa US strikes. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Umabot na mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa 45 ang kabuang bilang ng mga nasawi sa Mindanao earthquake matapos naman ng 7.8 magnitude na lindol nitong 8 ng Hunyo, araw ng Lunes. Ayon sa pinakuling data ng Office of Civil Defense, kabilang sa mga bagong naitalang biktima ang 7 mula sa bayan ng Jose Abad Santos at isa naman mula sa Malita, Davao Occidental, bukod pa sa 17 katao na iniulat na nawawala. Kabilang naman ang 4 mula sa Glan, Sarangani at 4 mula sa General Santos City. Mahigit 450 ang mga individual naman na sugatan at tinatayang nasa 35,000 mahigit na pamilya mula sa halos 200 barangay dyan sa 3 rehiyon o 4 na rehiyon ang naapektuhan ng kalamidad. Patuloy pa rin ang search and rescue operations doon sa mga gumuhong gusali kung saan ay mahigit 3,700 na uniform personnel ang nagtutulong-tulong mula sa Philippine Army, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection at Philippine Coast Guard at sila ay nakadeploy hanggang sa mga oras na ito. Gamit naman ang 21 air at sea assets para sa relief at transport ng mga supplies at naitala mga kabombo ang naging pinsala doon sa mga kabahayan na nasa mahigit 3,000 kabilang na ang mahigit 500 na tuluyang gumuho at meron namang katumbas na halaga na 562 million mahigit ang halaga ng pinsala sa infrastruktura kagaya ho ng mga kalsada, tulay, pasilidad at iba pang mga kagamitan at istruktura
dyan sa General Santos Airport. Mahigit 1,000 naman na mga aftershocks ang naitala at sa updated record ay mahigit na ito sa 2,000 sa mga oras na ito. At tinaasahan na madaragdagan pa yan mga kabombo dahil may kalakasan pa yung ilang aftershocks na umaabot hanggang 6.4 magnitude. Na naman nananatili pa rin ang suspension sa klase doon sa rehiyon na 11 at 12, pati na rin sa ilan pang bahagi ng rehiyon 9 at Bangsamoro na nag-deploy naman ng Department of Information and Communications Technology ng kanilang satellite facilities upang matugunan ang problema sa komunikasyon sa mga liblib na lugar. Nagbabala naman ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS na posibleng umabot sa magnitude 8.2 ang mga lindol sa 6 na aktibong trenches sa bansa. Matapos nga yan yung malakas po na magnitude 7.8 na lindol na yumanig sa Sarangani noong araw ng Lunes. Ayon kay PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, kabilang sa mga bantay saradong lugar ang Philippine Trench, ang East Luzon Throw, gayon din ang Manila Trench, Negros Trench, gayon din ang Sulu Trench at Cotabato Trench. Ipinaliwanag naman ni Director Bacolcol na ang mga trenches na ito ay may kakayahang maglabas ng napakalakas na lindol. Gaya na lamang ng nangyari noong Agosto 17 ng taong 1976 nang tumama ang magnitude 8.1 sa Mindanao na nagdulot ng malawakang pinsala at tsunami. Binanggit din niya na ang mga lindol sa ilalim ng dagat ay maaaring magbunsod ng lokal na tsunami. Kaya't mahalagang kilalanin ang mga natural na palatandaan tulad ng malakas na pagyanig, biglaang pagbabago ng antas ng dagat at malakas na ugong mula sa dagat. Dagdag pa ng PHIVOLCS ang Cotabato Trench na may habang mahigit sa 300 kilometro ang pinagmulan ng kamakailan lamang na magnitude 7.8 na lindol sa Sarangani na itinuturing na pinakamalakas ngayong taon. Dahil dito pinaalalahanan din ang publiko na maghanda ng go bag, alamin ang evacuation routes o yung mga ruta patungo po dun sa mga evacuation centers at makinig sa opisyal na abiso ng PHIVOLCS upang maging handa sa anumang sakuna. At sa mga oras na ito mga kabombo, ating alamin ang aktibidad ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dahil nakaschedule ang kanyang personal na pagtungo doon sa mga lugar na naapektuhan ng 7.8 magnitude na lindol. May update dyan si Bombo Anali Soberano. Bombo Dennis, biyaheng Mindanao, partikular sa General Santos City ngayong araw, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para personal na makita at mabisita ang mga lugar na matinding tinamaan ng 7.8 magnitude na lindol. Bago naman bumiyahe si Pangulong Marcos papuntang General Santos City, kaninang umaga ay nagsagawa ito ng inspection dito sa may bahagi ng San Francisco High School sa Bago Bantay, Quezon City. Batay sa ulat na nakuha natin mula sa Presidential Communications Office, 11:45 ngayong kaninang umaga, nagsimula ang unang event ni Pangulong Marcos dyan sa General Santos City, kung saan unang pupuntahan ng Pangulo ang St. Elizabeth Hospital sa Santiago Boulevard National Highway sa Jensan. Susundan ito ng pupuntahan niya ang General Santos City Oval Plaza upang mamahagi ng tulong sa ating mga kababayan. At pagkatapos dyan, Bombo Dennis, didiretso ang Pangulo sa Purok Kahilsot Village para inspeksyonin ang Romana Acharon Central Elementary School at susunod na inspeksyonin ang General Santos National High School sa Rizal, Kalumpang, General Santos City. Pagkatapos ng kanyang event, Bombo Dennis, dyan sa General Santos City, kaagad namang babalik dito sa Metro Manila si Pangulong Marcos dahil magkakaroon din siya ng event pa dito sa loob ng Palasyo ng Malacanang mamayang alas 5 ng hapon. So kanina, Bombo Dennis, ay ikinagalak nga ni Pangulong Marcos ang mabilis na pagtayo ng bagong gusali ng paaralan sa nasunog na halos isang taon na ang nakalipas
nakalipas. Ayon sa Pangulo, kanyang ininspeksyon ang lugar matapos ang insidente ng sunog. Ipinagmalaki rin ng Pangulo na natapos ang construction ng bagong gusali sa loob lamang ng 8 buwan. Anya, patunay ito na maraming magagawa ang pamahalaan kapag ang pondo ng gobyerno ay ginagamit ng tama. Nagtataglay din ang bagong gusali ng sprinkler system bilang karagdagang proteksyon. Kaya hinikayat ng Pangulo ang mga kinauukulan na tiyaking maayos ang mga pasilidad. Dahil dito, mas maagang makakauwi na rin ang mga mag-aaral at guro kumpara noon. Pinasalamatan din ng Pangulo ang lahat ng ahensya na tumulong, lalo na ang Department of Public Works and Highways, Department of Education at ang lokal na pamahalaan. Ayon sa Pangulo, bihira siyang makakita ng isang 4 na palapag na gusali na may 60 classrooms na natapos sa loob lamang ng 8 buwan. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Malaking bagay ito dahil nais kong ipakita, kapag ang pera ng gobyerno ay ginagamit sa tama, ito yung kaya natin gawin. Kaya natin magtayo ng 4-story, 60 classrooms ng 8 months time. Samantala, tiniyak naman ni Department of Education Secretary Sani Angara na on track ang kanilang mga programa hindi sa pagtatayo ng mga school buildings upang tugunan ang kakulangan ng mga classroom. Pakinggan naman natin ang pahayag ni Department of Education Secretary Sani Angara. Okay. Ang nakaprogram for 2026, maumpisa na yung lampas sa 20,000 eh. So over 20,000, 25,000 depende sa cost ng materials. Ang kulang natin is over 100,000. So definitely, maaaring hindi natin mabura ito sa loob ng 2 taon, pero definitely magkakaresulta tayo. Bababa yung pangangailangan natin. Si Department of Education Secretary Sani Angara. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Samantala, si Vice President Sara Duterte naman nagtungo sa Cotabato City ngayong umaga. Suporta ng Bangsamoro Autonomous Region Muslim Mindanao kanyang pinasalamatan. Kaugnay yan, may report pa ang Star FM Cotabato. Dumating sa Cotabato City nitong umaga si Vice President Sara Duterte kung saan namahagi ito ng food pack sa mga residente ng lungsod. Sa kanyang mensahe, nagpasalamat ang pangalawang Pangulo sa patuloy na suporta at pagtitiwala na ani ipinagkakaloob sa kanya ng mga mamamayan sa Bangsamoro Autonomous Region ni Muslim Mindanao. Ayon kay Duterte, nananatili niyang pinahahalagahan ang suporta ng publiko sa kabila ng mga isyong at hamong kinakaharap ng kanyang tanggapan. Ang susunod na pagpapasalamat ay mula po sa akin para sa inyong lahat, mga kababayan namin dito sa Cotabato City, sa BARM, sa inyong patuloy na suporta at pagtitiwala sa akin at sa aking mga kasamahan sa tanggapan ng pangalawang Pangulo. Kahit madami kaming mga pinagdadaanan na mga problema, na mga issue, na mga challenges, pero nandyan pa rin kayo sumusuporta at nagtitiwala sa amin. Maraming salamat. Samantala, ipinaabot din ng Vice Presidente ang mensahe ng pasasalamat ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga mamamayan ng Bangsamoro Region. Sinabi ni Duterte na kamakailan ay binisita niya ang dating Pangulo sa The Hague, Netherlands, kung saan ipinaabot umano nito ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa suporta na ibinigay sa kanyang administrasyon. Mula kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kamakailan lang po ay bumisita ako sa kanya doon sa The Hague, Netherlands noong buwan ng Mayo. At lagi niya sinasabi kapag kami ay nag-uusap, ako ay bumibisita doon sa kulungan, na ipaabot sa inyong lahat ang taus-puso niyang pagpapasalamat sa 6 na taon na suporta ninyo sa kanyang administrasyon. At syempre, ang inyong pagdarasal na siya ay makauwi na dito sa ating pinakamamahal na bayan. Maraming salamat. At iyan ang report mula dito sa Cotabato City.
Ako si Bombosay Olis and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Samantala sa mga dagdag nating balita, binabantayan ngayon ng Office of the Civil Defense ang nasa 10 aktibong fault lines dito sa ating bansa, partikular na dyan sa Negros Island region. Ito nga ay matapos tumama ang mapaminsalang 7.8 magnitude na lindol sa Sarangani nitong Lunes, kung saan umabot pa ito hanggang sa iba pang bahagi ng Mindanao. Kabilang sa mga binabantayan ng mga aktibong fault line ay ang Southern Negros Fault at Manhuyod Pamplona Fault, at ito yung nasa eastern section ng Negros Fault System, at maging ang Bindoy Gihulngan Fault Line na nasa east of Negros Fault System. Maging yung Pinukanawan River Fault na nasa East Negros Fault din mga kabombo, at San Carlos Fault na nasa eastern portion pa rin ng naturang fault system. Maging ang Calatrava Taboso Fault at yung fault system na nakakasakop doon sa Sibulan, tinatawag ho itong Sibulan Fault Central Negros Fault, at yung Candoni Fault at West Negros Fault. Ang naturang mga fault lines mga kabombo ay kayang mag-generate ng hanggang magnitude 6.9 na lindol. Kabilang din doon sa mga binabantayan ang posibleng paggalaw ng Negros Trench. Bilang paghahanda ay nagbigay na ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng simulations sa mga paaralan at mga komunidad upang maging pamilyar doon sa mga kinakailangang hakbang sa oras na tumama ang ganong klaseng pagyanig. Nauna nang kinumpirma ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na ang lindol na tumama sa Sarangani ay dulot ng paggalaw ng Cotabato Trench, at paliwanag pa ng mga eksperto ang lokasyon ng naturang lindol, ang focal mechanism, at yan ay nakikita dun sa pattern ng mga aftershocks ay nagpapakita nga na ito ay dahil sa subduction o yung mga pag-usad ng tectonic plates sa ilalim ng isa pang fault system na matatagpuan ho dyan, at ito ay pangunahin na istruktura sa karagatan malapit sa Mindanao na lumilikha naman ng malalakas na lindol na siyang nadedetect ng kanilang mga pasilidad, at posibleng magtuloy-tuloy pa itong mga aftershocks na namomonitor ho sa naturang lugar hanggang sa mga susunod na pagkakataon. Kaugnay pa rin ito mga kabombo, ang Department of Public Works and Highways ay pinabibilis na yung mga rehabilitation effort doon sa mga nasirang tulay, kalsada at iba pang infrastruktura sa Mindanao. Ang pinsala sa infrastruktura, umaabot na ho ito ng bilyon at posible pang tumaas sa inaharap na panahon. Iyan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Isa Cotoner. Yes, Bombo Dennis, Bombo Ever, tiniyak nga ng Department of Public Works and Highways na pinabibilis na nito ang pagkukumpuni at rehabilitasyon ng mga infrastrukturang naapektuhan dyan nga sa may Mindanao kasunod ng magnitude 7.8 na lindol. Prioridad kasi ng ahensya Bombo Dennis at Bombo Ever na maibalik sa normal ang mga pangunahing kalsada, tulay, ospital at iba pang mahalagang pasilidad upang mapadali ang relief at recovery operations sa mga apektadong lugar. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon, sinabi nitong malawak ang pinsalang idinulot ng lindol sa iba't ibang bahagi ng rehiyon, partikular sa mga gusali, paaralan, ospital, kalsada at tulay. Binigyan diin ng kalihim na agad na minobilize ng pamahalaan ng mga kagamitan, tauhan at pondo upang mapabilis ang pagsasaayos ng mga nasirang infrastruktura at matiyak ang maayos na paghahatid ng tulong sa mga apektadong komunidad. Ayon pa kay Dizon, tinututukan din ng Department of Public Works and Highways ang pagsusuri sa structural integrity ng mga ospital at paaralan upang matiyak na ligtas pa itong magamit ng publiko. Sa paunang pagtataya ng ahensya, umabot na sa humigit kumulang 1 bilyon ang halaga ng pinsala sa mga gusali at iba pang infrastruktura sa General Santos City pa lamang, at inaasahang tataas pa ito habang nagpapatuloy ang damage assessment sa iba pang lugar na naapektuhan ng lindol.
Kaugnay yan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon sa panayam yan ng Bombo Radio Philippines. Bigat po tingnan tama sa public infrastructure. So marami pong mga daan na nasira, naputol, marami pong mga tulay na naputol. Kaya po immediately po kagabi pa lang, pinamobilize na po ng Pangulo ang lahat ng resources natin para po maumpisa na ang repair and rehabilitation. Kasi kailangan po talagang madaanan itong mga kalye natin, mga tulay, para po maabot natin yung mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong. So tuloy-tuloy po tayo dyan at pinapapaspasan po natin lahat yan. Samantala, nilinaw din ni Dizon na sa ngayon ay wala pang ebidensyang magpapatunay na mga nasirang istruktura ay bunga ng substandard na konstruksyon o yung pagkukulang nga sa disenyo. Anya, isang magnitude 7.8 na lindol na nangyari nga sa may Mindanao sa pinakamalakas na tumama sa bansa sa mga nakalipas na taon, kaya hindi may iwasang magkaroon talaga ng pinsala kahit sa ilang matitibay na istruktura. Gayunman, sinabi niyang magsasagawa pa rin ng masusing pagsusuri upang matukoy kung may mga kailangang baguhin sa disenyo at pamantayan ng pagtatayo ng mga gusali at tulay. Dagdag pa ng kalihim, bahagi ng pangmatagalang hakbang ng pamahalaan ang malawakang pagrepaso sa National Building Code upang matiyak na mas matibay at mas ligtas sa mga itatayong infrastruktura laban sa lindol at iba pang kalamidad. Layunin itong mapalakas ang disaster resilience ng mga gusali at pampublikong pasilidad upang mabawasan ang pinsala at panganib sa mga susunod na sakuna. Muli, ang tinig ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon sa panayam ng Bombo Radio Philippines. Halos 8.2 yung intensity ng quake, no? Napakalakas nun, no? Isa yan sa pinakamalakas na na-experience ng bansa in the last maybe 50 years, no? So talagang talagang wala tayong magagawa dyan. Talagang bibigay yung mga area, lalo na sa mga bundok. No? Kasi grabe yung landslide. Nandun ako mismo kanina. At talagang grabe. So kailangan na lang natin ayusin ng mabuti at magdagdag tayo ng mga paraan para maiwasan yung mga ganitong disgrasya. Pero masyadong malakas talaga yung lindol. Nagsasagawa tayo ng magawakang review ng ating building code. First ito in, I think, 20 years. So, tingin ko, itong mga sakunang ganito ay reminder sa atin, no? Pero alam mo, minsan hindi naman regulasyon ang may kasalanan, eh. Minsan ang may kasalanan din yung mga nag-i-implement saka yung mga dapat nag-i-enforce, eh. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo. Tugnay pa rin ang patuloy na pagtugay guys sa mga development dyan sa Mindanao. Nakapagtala na ho ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ng kabuang 2,000 mahigit na aftershocks hanggang kaninang umaga, ngayong araw ho ng Miyerkules, at bunsod yan ng 7.8 magnitude na lindol. Pinakikita natin sa record mga kabombo, yung recorded aftershocks ay pumapalo ng 2023. At yung plotted, ibig sabihin, ito ho yung na-detect ng nasa 2 o higit pa ng mga pasilidad o monitoring device, 528. Habang yung naramdaman ng mga residente ay 47. May karamihan po ito at posible pang tumaas. Ang magnitude range, mga kabombo, ibig sabihin, yung mismong iba't ibang pagyanig, nag-uumpisa ho ito sa 1.3 magnitude hanggang yung pinakamalakas naman ay 6.4 magnitude ang lindol na tumama ho dyan at bahagi ng mga aftershocks. Lumalabas din sa data na ang lakas ng mga naitalang pagyanig ay maaari pa hong masundan, pero mas mabababa na kumpara ho doon sa mga inisyal na na-detect at maaari namang magtagal ito hanggang ilang buwan hanggang sa pagpasok ng bare months. Ang impormasyon niyan mga kabombo ay mula sa General Santos Seismic Station at Don Marcelino Seismic Station. Doon naman ho ito na nakabase sa bahagi ng Davao Occidental. Abangan mamaya ang ating panayam kaugnay ho ng mga
monitoring na isinasagawa ng mga ahensya ng gobyerno. Mamaya ay tatampok natin kung kumusta yung ating mga pantalan matapos ang 7.8 magnitude na lindol. Kukumustay natin ang Philippine Ports Authority kaugnay ho ng kanilang monitoring at kung may mga pagbabago doon sa biyahe ng mga residente o ng mga biyahero dahil nga sa naturang lindol. Kuha na muna tayo ng mga karagdagang report. Bombo Ever? Dako po muna tayo dyan sa may Senado. Si Acting Senate President Sherwin Gatchalian ay giniit na seryoso ang banta sa Senado. Kaugnay niyan, kumuha pa tayo ng mga karagdagang detalye sa pag-uulat ni Bombo Angelo Aganan. Bombo Dennis, Bombo Ever, iginiit ni Acting Senate President Sherwin Gatchalian na hindi maaaring baliwalain ng Senado ang anumang impormasyon kaugnay ng posibleng banta sa seguridad ng institusyon. Dahilan upang ipatupad aniya ang heightened security measures at work-from-home arrangement para sa mga empleyado. Ayon kay Gatchalian, patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa iba't ibang intelligence agency, partikular na sa National Intelligence Coordinating Agency o NICA upang maberipika ang mga nasabing impormasyon. Kaugnay nito, ibinunyag din ng senador na may mga personalidad umano na binanggit si National Bureau of Investigation o NBI Director Melvin Matibag kaugnay sa manoy banta. Bagaman tumanggi siyang magbigay ng karagdagang detalye habang nagpapatuloy ang validation ng impormasyon. Dagdag pa niya, isa sa mga ulat na kanilang natanggap ay ang posibilidad umano na may mga armadong individual na maaring manggulo sa loob at labas ng Senado. Batay sa impormasyon, maaari rin umanong konektado sa 18 nagpakilalang dating mga bagman ni Saldico sa sinasabing banta. Ngunit nilinaw naman ng senador na kailangan pa itong kumpirmahin sa pamamagitan ng karagdagang impormasyon at verifikasyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga bahagi ng payag ni Senator Sherwin Gatchalian. Itong intel information, sineseryoso natin because yung situation ay medyo tense. And inutusan ko ang ating Sergeant-at-Arms to already coordinate with NBI and also the various intel agencies para ma-validate. No? If you remember, nung Blue Ribbon na consultative meeting, nag-suspend si Chairman Erwin Tulfo at linapitan siya ni Director Matibag. No? At hindi ko lang masabi in detail. No? But what he said is there's a possibility of na merong manggugulo, no, sa Senado. And it's a possibility na armed group yung manggulo. Ipinaliwanag naman, Bombo Dennis, ng senador ang umunoy hindi pagbabahagi ng impormasyon kaugnay ng banta sa mga miyembro ng minority bloc. Aniya, mabilis umano ang mga pangyayari kung kaya't mas inuna niyang makipagpulong sa mga executive commission ng Senado upang masiguro ang seguridad ng lahat ng empleyado, media at senador. Inabisuan aniya ang lahat sa pamamagitan ng inilabas na memorandum ng kanyang opisina kahapon. Nilinaw din ng Acting Senate President na epektibo ang direktiba sa lahat ng empleyado ng Senado sa majority man o minority bloc. Tanging ang nakakapasok lamang umano sa gusali ay ang may mga opisyal na transaksyon at maayos na koordinasyon sa Office of the Sergeant-at-Arms o OSAA na nagbabantay sa buong Senate complex. Kasunod nito, nananawagan din si Gatchalian sa kanyang mga kapwa-senador na sundin muna ang umiiral na work-from-home setup ng mataas na kapulungan habang patuloy pa na sinusuri at binavalidate ang mga nasabing banta sa Senado. Muli pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Senator Sherwin Gatchalian. Case-to-case basis inaalaw ng OSAA. Tayong tinitignan kung majority, minority, or Senate employee. Ang importante naman dito ay merong coordination as well as valid grounds to come. Appealing to our senators and encouraging our senators to work from home na lang, no, dahil nga of this security threat. Samantala, Bombo Dennis, muli naman iginit ni Gatchalian na iisa lamang ang kinikilalang liderato ng Senado matapos ang pangyayari noong Hunyo 3. Aniya, kinikilala ng ibang sangay ng pamahalaan kabilang ang House of Representatives at Malacanang ang kasalukuyang pamunuan ng Senado. Ito ay matapos ang patuloy na paglalabas din ni Senator Alan Peter Cayetano ng mga direktiba bilang paggiit na siya pa rin ang lehitimong leader ng mataas na kapulungan. Sa kabila ng umiiral na tensyon sa mataas na kapulungan, tiniyak ni Gatchalian na tuloy ang operasyon ng Senado, kabilang ang paghahanda para sa impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte at posibleng special session kaugnay ng mga panukalang may kinalaman sa pagtugon sa mga krisis at rehabilitasyon
Mindanao. At yan muna ang mga latest updates mula dito sa Senado. Ako si Bombo Anghiloganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Nagatin niyan sa atin sa oras ng 28 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. At kagaya ho ng ating nababanggit kanina, kukumustahin po natin ang ilang mga tanggapan ng gobyerno at sa puntong ito, yung Philippine Ports Authority at kaugnay ho ng monitoring dun sa mga pasilidad nila dyan sa bahagi ng Mindanao. Pabatiin muna natin sa Bombo Radio Philippines. We are nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me ay si Bombo Everly Rico. Magandang tanghali po sa inyo, Binibining Eunice Samonte. Magandang tanghali po, Bombo Dennis at Bombo Ever at sa lahat po na nakikinig. Okay, nais po naming maitanong, may mga pasilidad ho ba ang Philippine Ports Authority na kabilang dun sa mga nagtamo ng pinsala sa nangyaring 7.8 magnitude na lindol sa parte ng Mindanao? Nako, tama po yan, no? Actually, as we speak, ay ongoing pa rin po yung assessment but mabanggit ko na lamang din po, kahapon po personal na nagpunta itong si DOTR Acting Secretary Giovanni Lopez at of course si PPA General Manager Jay Santiago dito po sa base port ng General Santos para po makipagpulong sa mga opisyal at empleyado doon, pati na rin po sa mga handling or cargo handling operators para po alamin yung totoong sitwasyon on the ground after nga nitong malakas na lindol. At tama po kayo, base sa ating initial na assessment, meron po tayong ilang mga ports na naapektuhan. Kabilang po dyan yung Port Management Office natin sa Soc Sargent at sa Davao po. Nakapagtala po tayo ng ilang mga cracks at may ilang pong mga bitak-bitak na pasilidad sa ating mga pantalan. So kabilang po dito, for example, yung bitak sa wharf area ng Port of General Santos. Meron din po tayo mga pinsala sa Port Operations Building itself and sa Terminal Building. Meron din po tayo mga namataan na mga bitak, like for example dito po sa Port of San Roque at saka sa Port of Glan. At dito po sa Davao Occidental, dito po sa ating Port of Mabila sa Balut Island, meron po tayong ilang mga cracks na namataan din po dyan sa mismong mga pantalan natin. Ay kaugnay ho niyan, may mga naging kanselasyon ho ba ng biyahe lalo na nung kasagsagan po nitong mga malalakas na mga aftershocks at naibalik na ho ba ito o kailan maibabalik yung normal ho na daloy ng mga transaksyon dyan sa mga tanggapan ng Philippine Ports Authority sa bahaging yan po ng Mindanao or kung may mga biyahe na nagkaroon ng adjustment? Yes, actually, pagdating po sa biyahe ay tuloy-tuloy naman po yung ating operasyon. Tuloy-tuloy din po yung ating mga biyahe despite sa ilang mga nabanggit. Meron lang po tayong isa na suspension dito po sa operasyon ng Port of General Santos dahil po isinasagawa pa rin yung structural assessment sa mga pasilidad nito. Gayunpaman, patuloy naman po yung transaksyon na may kaugnayan sa pantalan ng General Santos at ito po'y ginaganap muna ngayon sa covered court ng pantalan para maiwasan po yung abala sa anumang negosasyon at business. Pero sa ating pong Port of Gensan ay medyo muna po tayo. Kumbaga may suspension muna po tayo. Okay, ang akin po katandem dito, si Bombo Everly Rico ay may ilang katanungan din para po sa inyo, Binibining Samonte. Alright. Just to follow up na lamang din po kung may mga contingency measures po ba na nakalatag ang Philippine Ports Authority sa panahon naman po ng kalamidad para magpatuloy pa rin po yung operasyon o kung hindi naman po ay maibalik agad po na magkaroon ng kung sakali na magkaroon po ng interruptions. Yes, tama po kayo, Bombo Ever. Actually, even before the disaster o ito pong bagong lindol, meron na po tayong mga disaster preparedness na ginaganap. Kabilang po dyan, kung yung po mapapansin, walang casualty din sa ating mga pantalan dahil nakahanda na po yung ating mga empleyado at tuloy-tuloy po yung ating mga nationwide simultaneous earthquake drill at pati na rin po yung mga surprise earthquake drill sa ating mga pantalan. So mabilis po na nakaresponde yung ating mga empleyado sa PPA. Ang pagdating po sa contingency setup, meron po tayong mga
contingency protocols na nailatag na rin ni PPAGM Santiago sa lahat po ng pantalan. So kabilang po dito of course yung immediate suspension ng mga operasyon, saka po yung ito po yung ginagawa kasalukuyan, yung rapid damage assessment. Ginagawa po ito ng mga engineering teams natin, and of course close coordination with the local government units para po sa safety monitoring. And meron din po tayo mga alternative arrangement. For example, dito sa Port of General Santos, inilipat muna po sa Port Integrated Clearance Office yung ating operations para hindi po maantala yung serbisyo habang sinasagawa yung assessment. Alright. And of course po, baka meron din po kayong mga tagubilin po sa mga biyahero. Ngayong paparating na rin po yung long weekend para po sa araw po ng kalayaan. Yes, tama po yan. Actually, ngayon pong long weekend, inaasahan natin na posibleng marami rin pong mag-travel, especially balik eskwela rin po yung ating ilang mga mag-aaral, and marami rin pong magta-travel kapag usually ganitong parte na ng June o ng buwan ng Hunyo na po dahil pasukan na. So, pinapayuhan po natin yung ating mga pasahero na mag-book po siguro ng mas maaga bago po yung kanilang desired na biyahe, no? Ang pinakamaganda po ay i-check muna po nila sa desired shipping lines nila kung ano yung ruta o kung may biyahe ba dahil nga po merong lindol, no? For example, dito sa Gensan. So, yung mga magta-travel po ahead of time, mas maganda kung makabook ng mas maaga para malaman kung may biyahe ba o kung tuloy ba o naapektuhan ba ng lindol. Bagamat sa PPA naman po, tuloy-tuloy po yung ating monitoring sa lahat ng pantalan para po ligtas at maayos pa rin yung operasyon. At kahit po ngayong may mga magbabiyahe sa long weekend, mas handa naman po tayo, especially yung mga uuwi sa kanilang probinsya. Ito pong ating port o pantalan sa North Port, in-upgrade na din po yan. And meron po tayong mga additional na karagdagang convenience sa mga pasahero, yung mga free wifi natin, gumagana po yan, at saka po yung ating mga charging station at water hydration station. Okay, Bombo Dennis. Okay, ipahabol ko na lamang itong katanungan na ipinarating po sa atin ng aming taga-panood, taga-pakinig. Yung concern po dun sa magpapadala ng mga relief goods, mga tulong para ho dun sa mga naapektuhan ng lindol. Meron ho bang latag na setup ang Philippine Ports Authority dun sa mga kargamento na para ho sa pantulong? Kumbaga, meron bang lane para ho dito sa mga pasilidad po na ganito, and of course pati na yung mga gamit ho ng atin po mga tanggapan ng gobyerno na may dala na mga kahalintulad na mga tulong para ho dyan sa mga residenteng naapektuhan ng lindol. Yes, that's correct po, no? Si PPA General Manager Santiago po nagpalabas na rin ng directive sa ating mga port management offices na lahat po ng mga may dalang tulong o yung mga disaster relief ay dire-diretso na po sa ating mga pantalan. So meron po tayong special lane, especially po dun sa mga relief operations. At yan po yung ating pinaprioritize din, especially sa mga pagsakay, at hindi po dapat maiwan o kaya ma-delay yung anumang tulong na pinaparating, especially sa mga ating pong mga nasalanta, no? Particularly dito po sa mga kababayan natin sa Mindanao, Davao at sa Gensan. At maraming salamat po, Binibining Samonte, at good luck po doon sa mga adikain ng inyo pong tanggapan, lalo na ngayong nasa kasagsagan po tayo ng matinding hamon din dyan po, lalo na sa bahagi ng Mindanao. Thank you so much. Nako, maraming salamat din po. Actually, monitoring din kami ngayon kasi may mga aftershocks pa po na i-record dito po sa ilang mga pantalan na nabanggit ko. So maraming salamat po at ingat po tayong lahat. Kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Binibining Eunice Samonte, tagapagsalita ng Philippine Ports Authority, at kaugnay ho ito ng monitoring dun sa mga pantalan, ano? Maging sila man ay hindi ho nakaligtas dito sa mga bitak-bitak na dulot ng malakas na pagyanig. Tuloy tayo sa ating mga balita. Muling nagpadala ng libu-libong mga pagkain, kagamitan at matutulugan ang Department of Social Welfare and Development doon sa mga biktima ng malakas na pagyanig sa Mindanao. Pinangunahan ng Mindanao Disaster
Resource Center ang pagpapadala ng karagdagang supplies doon sa mga biktima ng lindol na kinabibilangan ng 20,000 family food packs at ito ay hiwalay pa doon sa naunang bulto ng tulong na ipinarating at nakapreposition dyan sa bahagi ng Mindanao bago pa man nangyari ang malakas na lindol. Maliban nga sa pagkain, nagpadala rin ang Mindanao Center ng 380 water filtration kits para ito dun sa mga lugar na naapektuhan ang mga water supply. Halos 300 family clothing kits at mga hygiene at medical kits ang kabilang din sa naiproseso. Nagpadala na din mga kabombo ang naturang opisina ng nasa 450 na mga sleeping kits at mahigit 80 ng family tents para naman dun sa mga displaced families. Una nang humiling ang ilang mga lokal na pamahalaan ng dagdag na tulong mula sa national offices at kabilang ho dyan ang punong tanggapan ng Department of Social Welfare and Development para naman matugunan ang pangangailangan ng libu-libong pamilya na labis na naapektuhan ng malakas na lindol. Ayon pa sa tanggapan ng Social Welfare and Development, lalo na yung nakabase sa Mindanao, ay patuloy pa rin ang restocking at repacking para naman mapanatili ang sapat na bilang ng family food packs na ipapamahagi sa loob ng mahabang panahon habang nagpapatuloy pa ang pagsusuri o assessment sa mga tirahan, mga gusali at iba pang mga pasilidad bago pa man tuluyang pabalikin ang mga pamilyang nagsilikas. At katuwang ang iba pang mga ahensya, tiniyak din ng Department of Social Welfare and Development ang pagbibigay ng malinis na tubig at iba pang pangunahing pangangailangan ng mga apektadong pamilya. Bombo International News. Kinumpirma ng Islamic Revolutionary Guard Corps ng Iran ngayong araw ng Miyerkules na tinarget nito ang US Fifth Fleet sa Bahrain bilang ganti sa strikes ng Amerika laban sa Iran. Base sa ulat, naglunsad ang Islamic Revolutionary Guard Corps Navy Forces ng drone attack kaninang madaling araw laban sa US Fifth Fleet sa Bahrain. Ito ay tugon umano ng Iran laban sa inlunsad na strikes ng US sa kanilang teritoryo dyan sa may Just, Sirik at Kishim. Sinabi rin ng grupo na napinsala ng US strikes ang communications tower sa may Sirik at nasira pa ang 2 water reservoir sa may Bamani District. Sa ngayon, wala pang inilalabas na komento naman ang panig ng US Central Command hinggil dito. The Bombo Radio Energy Conservation Advocacy. Gamitin ang washing machine o plancha kapag full load na. Iwasan ang paunti-unting paggamit dahil mas malakas ito sa konsumo ng kuryente. Planuhin ang gawain sa bahay para isang gamitan lang ng appliances. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Pinag-iisipan pa ni dating Anakalusugan Party List Representative Mike Defensor kung tuluyan siyang magpapakita sa National Bureau of Investigation kasunod ng kanyang natanggap na subpina mula naman sa naturang tanggapan. Kung maalala mga kabomboy, binunyag ni National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag na binayaran umano ni Defensor ang 18 dating bodyguards ng tig 5 million pesos para lamang magsalita. Ngunit una na rin itong pinabulaanan ni Defensor sa naging panayam ng Bombo Radio Philippines. Ayon kay Defensor, walang basihan ang naturang reklamo at dahilan ng pagpapatawag sa kanya ng National Bureau of Investigation dahil ito ay pawang mga sabi-sabi lamang at walang batayan. Tinawag din ng dating mambabatas ang mga naturang aligasyon bilang double hearsay kung saan ekwinento lamang umano ang naturang impormasyon sa isang hindi mapagkakatiwalaang individual na siya namang nagkwento doon kay Director Matibag. Dahil dito ay may tuturing anya ito na katawa-tawa ang naturang reklamo na pinagbasehan ng subpinang ipinalabas laban sa kanya.
Sa kabila nito ay sinabi naman ni Defensor na bukas pa rin siya sa posibilidad na pagtungo sa National Bureau of Investigation at yan ay upang masagot ang mga katanungan para sa kanya. Kung maalala mga kabombo, lumabas ang issue ukol sa umano'y pagbibigay ng suhol sa 18 dating bodyguards habang nasa kasagsagan ng pagdinig ang Blue Ribbon Panel sa ilalim ng chairmanship ni Senator Pia Cayetano at sub-committee group naman na pinangungunahan ni Senator Rodante Marcoleta. Tinawag naman ni Senator Raffy Tulfo ang Cayetano Block o grupo ng mga senador na pinangungunahan ni Senador Alan Peter Cayetano bilang Senate of the DDS. Ang DDS o Duterte Die Hard Supporters ang kadalasang tawag sa mga taga-suporta ng pamilya Duterte. Ginawa ni Tulfo ang naturang pahayag kasunod na rin ang naunang bansag ni Cayetano sa Gatchalian Block o grupo ng mga senador na pinamumunuan ni Senator Sherwin Gatchalian bilang Senate of Malacanang. Welta ni Tulfo, akma lamang na tawagin ang grupo ni Cayetano bilang Senate of the DDS dahil malinaw na pumapabor si Cayetano sa mga supporter ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Binilikan din ni Tulfo ang pagsasabi ni Cayetano na ang kanyang grupo ang totoong Senado o may tuturing bilang Senate of the Philippines. Anya ang grupo ni Senator Gatchalian ang may tuturing bilang tunay na Senado ng Republika ng Pilipinas dahil ito ang kinikilala ng mas nakararaming senador at ng iba't iba pang mga institusyon sa bansa. Samantala, nanindigan si dating Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio na may kapasidad ang Gatchalian Block na maghalal ng isang Senate President gamit naman ang 12 bilang ng bumoto para dito. Ang Gatchalian Block, mga kabombo, ay kasalukuyang grupo ng mga senador na sumusuporta kay Senator Sherwin Gatchalian bilang acting Senate President matapos naman siyang ihalal at ilang araw na ang nakakalipas, ito ay binubuo ng dating Solid 11 na dati namang nagsisilbi bilang minority block kasama si Senator Chis Escudero na nadagdag sa kanilang hanay. Ayon kay Justice Carpio, maaari nang maghalal ang grupo ni Gatchalian ng isang Senate President dahil sa ngayon ay hindi na dapat ibilang si Senator Jinggoy Estrada bilang isang voting member dahil nga sa kanyang pagkakasuspinde sa Senado lalo't ito ay nakapiit. Sa ilalim kasi ng plunder law, ang pending na plunder case at ang preventive detention laban kay Estrada ay otomatiko umano na pumipigil sa kanya na makibahagi sa Senate proceedings at pagdidesisyon sa mga mahalagang bagay ng kapulungan. Hindi rin naman dapat na ginagamit ni Estrada ang kapangyarihan ng isang senador. Tinukoy pa ni Carpio ang ilang Supreme Court rulings kabilang na ang Trillanes versus Pimentel kung saan ay nagdesisyon ang kataas-taasang hukuman ng isang public official na nasa ilalim ng preventive detention ay hindi na dapat na nakakahawak pa ng public office habang siya ay nakadetine. Dahil dito ay nanindigan ng dating maestrado na hindi na dapat ibilang ito si Estrada sa voting members ng mataas na kapulungan at ituring ang 12 bilang ng boto ng mga senador bilang sapat na upang makapaghalal ng isang Senate President. Samantala, si Assistant Ombudsman Miko Clavano kinumpirma ang pagkakabasura sa reklamong plunder, graft at iba pa laban kina Executive Secretary Ralph Recto at dating PhilHealth President Ledesma. Kaugnayan may kalapang report si Bombo Grant Hilario. Ngayong araw, Ombudsman na ibinasura nito dalawang pinagsamang reklamo laban kina Executive Secretary Ralph Recto at PhilHealth President Rufino Ledesma Jr. Ito mismo ang binagi ni Assistant Ombudsman Attorney Miko Clavano nang tanungin ukol sa mga reklamong kinaharap ng mga nabanggit na opisyal ng pamahalaan. Batay sa resolusyon ng Tanod Bayan na inaprobahan maging ni Ombudsman Jesus Kispinboy Ginimulya, na-dismiss ang mga reklamong kriminal at administratibo dahil sa kakulangan ng ebidensya. Kailangan kasi na ang mga ebidensyang ipresenta ay papasok sa panuntunan ng prima facie evidence with reasonable certainty of conviction upang umakyat bilang kaso ang reklamo. Magugulit ang inihain ng ilang mga doktor ang reklamong plunder, graft, technical malversation at grave misconduct laban sa mga opisyal
kaugnay sa paglipat ng 60 billion pesos na pondo ng PhilHealth sa National Treasury noong 2024. Subalit sa inilabas na resolusyon ng Ombudsman ay ibinasura lamang nito ang mga naturang reklamo kontra kina dating Department of Finance Secretary Recto at Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth President Rufino Ledesma Jr. Samantala, Bombo Dennis, Bombo Ever, kaugnay pa rin sa Office of the Ombudsman, dilinaw ng Tanod Bayan na regular naman nilang ini-interview o kinakapanayam ang 18 bodyguards ni dating Ako Bicol Party List Representative Saldico. Patungkol ito sa kanilang pagtawag sa naturang grupo para sila ay magtungo sa tanggapan ng ahensya hinggil sa nagpapatuloy na mapagsusuri ng Ombudsman. Ito makaraan kasi ay ibinagi ni Attorney Levito Baligod, abogado ng 18 nagpakilalang mga dating sundalo na mayroon silang schedule na bukas at sa susunod pang mga araw. Tutugon anya sila sa tawag at tiyak ang pagdulo o pagbuntas sa tanggapan ng Office of the Ombudsman sa itinakda nitong schedule ng grupo. Kaugnay niyan ating pakinggan si Attorney Levito Baligod. Pero recently, nakatanggap ako ng tawag galing sa Office of the Ombudsman at humingi sila sa akin ng schedule kung kailan maaaring pumunta ang mga sundalo doon. At meron na kaming schedule, no? Mag-umpisa sa June 11 and then 15, 16 onwards na. Pero pupunta kayo, sir, at mag-comply sa Ombudsman? Of course. Kasi doon namin final yung affidavit eh. Samantala, pinaratangan naman ng abogado si National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag bilang isa umunong political operator. Ito'y bunsod ng isyuan sila ng panibagong subpoena upang humarap ngayong araw sa komunidad para sa tinatawag umunong identity verification. May isang ulit na pakinggan si Attorney Levito Baligod, ang legal counsel ng 18 bodyguards. Yun na nga ginugulo na kami, pinapagod kami. Nagpalabas na naman si Matibag ng subpoena. No? Pinapa-appear niya kami sa June 10. Ang purpose niya, identity verification na naman. Nakatatlong beses na yan eh. So, pinapagod niya kami, tapos sabi niya, utos ng ombudsman daw. Pero may separate kami na invitation sa ombudsman eh. So, palagay ko itong si Melvin Matipag, pumapapel na lang. Kasi he is more a political operator than an investigator. Gayunpaman, patuloy ang pag-iimbestiga ng National Bureau of Investigation sa aligasyon pagbibigay umano ng 5 milyong piso sa mga dating sundalo mula kay former Anak Kalusugan Party List Representative Mike Defensor para tumestigo sa isyu ng korupsyon. Subalit, ito'y marinang pinabulaanan ng dating mamabatas at pati 18 bodyguards. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Kuha pa po tayo ng mga karagdagang report. Iba pang lokal na pamahalaan dapat ding maghanda sa posibilidad ng paglindol kasunod ng magnitude 7.8 na lindol sa Mindanao. May nagkalap pang report dyan si Bombo Cindy Graida. Nanawagan si Bicol sa Party List Representative Terry Don sa mga local government unit na paigtingin na kanilang paghahanda sa posibleng malakas na lindol kasunod ng 7.8 magnitude na pagyanig na tumama sa Mindanao nitong Hunyo 8. Naganap ang insidente dahong alas 7:37 ng umaga sa timog kandurang bahagi ng Maasim, Sarangani, kung saan naramdaman ito sa iba't ibang lugar sa Mindanao, kabilang ang General Santos City, Davao City, Sultan Kudarat at iba pang kalapit na lalawigan. Nagdulot ang pagyanig ng pagkasira ng mga infrastruktura, kabahayan at iba pang pasilidad sa mga apektadong lugar. Naiulat din ng mga nasawi at sugatan habang nagpapatuloy ang pagmonitor ng mga otoridad. Bilang dating convener ng Infrawatchdog, sinabi ni Redon na hindi dapat maging kampante ang Metro Manila at iba pang lugar na maaari ring makaranas ng Big One earthquake. Aniya mahalagang maging handa ang mga komunidad sa worst case scenario. Iginit din ng mambabatas na marapat na magsagawa ang mga local government unit ng inspeksyon sa mga gusali at iba pang istruktura upang matukoy kung kinakailangan ang retrofitting o iba pang hakbang para masigurado ang tibay nito. Mahalaga ho talaga yung pong local government unit, sila ho yung pinaka mayor na may obligasyon po dyan po sa bagay na yan.
magandang ikutan ho nila ho muli yung pong lahat po ng mga gusali, no, na meron ho sa ilalim po ng kanilang pangangalaga, kasi hindi ho talaga obra na talagang nakita ho nating mga images at videos ho kahapon na talagang nawasak ng parang pancake, no, yung ilan sa mga gusali. Dapat matiyak ho natin na kung kailangan ho magpa-retrofit, no, ng mga gusali, dapat ho ma-identify ng mga local government units. Yan ang bahagi ng naging pahayag ni Bicol Saro Portales Representative Terry Ridon. Samantala, patuloy na minomonitor ng mga otoridad ang sitwasyon sa mga apektadong lugar habang sinusuri ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS ang pinagmula ng lindol at posibilidad sa mga susunod pang aftershocks. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Cindy Graida, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Sa mga ulat naman ng atin po mga himpilan at yung grupo ng mga doktor at abogado na nagsampa ng kaso kina Executive Secretary Ralph Recto at Philippine Health Insurance Corporation Chief Executive Officer Ledesma dun sa umano'y illegal na paggamit ng public funds ay kinabahala ang agarang pagbasura ng ombudsman sa kanilang mga reklamo. May balita ang Bombo Radio Rojas. Ikinababahala ng grupo ng mga doktor at abogado na pinangungunahan ni Attorney Rodel Taton ang pagbasura ng Office of the Ombudsman sa mga reklamong plunder, graft at malversation laban kay Executive Secretary Ralph Recto at dating Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth President at Chief Executive Officer Emmanuel Ledesma dahil umano sa kakulangan ng ebidensya. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Attorney Taton, legal counsel ng mga Ilonggo lawyers at physicians na nagsampa ng mga kaso kaugnay ng umano'y illegal na paggamit ng pampublikong pondo. Wala pa silang natatanggap na kopya ng resolusyon na sinasabing nagdi-dismiss sa mga reklamo laban sa dalawang opisyala. Anya, may iba pang mga reklamong naihain laban kina Recto at Ledesma bago at matapos ang kanilang kaso. Kaya hindi pa nila matukoy kung aling partikular na reklamo ang tinutukoy sa mga lumabas na ulat. Sa kabila nito, nananatili anyang matatag ang kanilang paniniwala na mayroong mali sa naging proseso ng paglilipat ng 60 billion pesos sa reserve funds ng PhilHealth sa National Treasury. Iginiit ni Attorney Taton na nakikita nilang may indikasyon ng masamang loob o bad faith sa pagpapadali ng naturang transaksyon na anya'y nagdulot ng pagdududa at nagpahina sa tiwala ng publiko sa pamamahala ng pondo ng PhilHealth. There are precautions for this. No? What we're saying is there is an evident bad faith in facilitating the transfer of 60 billion in PhilHealth reserve funds to the National Treasury. There is an urgent need to look into these issues. Public trust is involved. Public health is involved. And the questions on accountability, transparency in the use of public funds is very important. We are so aware of the evidence that we have, and also we understand that the Office of the Ombudsman is also identifying and investigating persons who are involved on this. Mula dito sa impila ng Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang umanay paggamit naman sa Dingbaksya issue noon upang maipalusot ang formally transaction katulad ng paglilihis ng atensyon sa flood control issue ngayon ayon kay House Deputy Speaker Garin. Kumuha po tayo ng karagdagang report dyan mula sa Bombo Radio Iloilo. Iginiit ni House Deputy Speaker at Iloilo 1st District Representative Janet Garin na tila may pagkakatulad ang kasalukuyang usapin hinggil sa umano'y mga iskandalo sa mga flood control project at naging kontrobersya noon ng Dengvaxia vaccine. Sa panayam ng Bombo Radio kay Garin, sinabi nito na ginamit noon ang Dengvaxia vaccine bilang panakot sa mga medical experts at mga scientifico upang maitulak niya ang paglipat sa bilyon-bilyong piso at ginamit sa maling paraan noong panahon ng pandemya sa pamamagitan ng mga transaksyon sa Pharmaly noong panahon ni dating Presidente Duterte.
Ayon kay Garina, katulad nito ang nangyayari ngayon kung saan tila nililihis ang totoong issue sa flood control at idinadawit ang mga kalaban sa politika, gayon din ang issue sa impeachment trial laban kay VP Sara Duterte. Anya, dahil sa mga ginagawang panglilihis sa issue, maraming kontrobersya ang hindi natutuldukan katulad na lang ng nangyayari noong panahon ng pandemya. Naniniwala naman si Garin na matutuldukan ang mainit na issue ngayon sa flood control projects. Sa pananaw natin, tila talagang inililihis ang sitwasyon para magbigay ulit ng fake news. These are diversion of the current situation at hand. Pareho lang ito nung dati, ginawa ang Dengvaxia na isang pananakot para matuloy yung mga formally transactions. Ginawa ang Dengvaxia na panakot sa mga scientists, mga doktor at mga BAC ng DOH. Kaya naglipas ng bilyong-bilyong pera at ginamit ng maling paraan during the pandemic. So again, itong sitwasyon na ito malamang meron silang gustong ilihis. Andyan yung usapin ng totoong flood control issues. Si House Deputy Speaker at Iloilo 1st District Representative Janet Garin. Mula dito sa Bombo Radyo Iloilo, ito si Bombo Colonel Salis Miliaza, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo. Manatiling updated sa mga kaganapan sa loob man o sa labas ng ating bansa. Nariyan ang Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging ang Facebook Live. At dyan nga sa nilindol na lugar ng ating bansa sa Mindanao region ay dapat updated tayo. Masusubaybayan ang mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng ating mga himpilan. Unahin natin dun sa Davao region. Nariyan po ang Bombo Radio at Star FM Davao. Habang sa Northern Mindanao, Bombo Radio Cagayan de Oro. Sa Caraga region, Bombo Radio Butuan. At sa area naman ng Soc Sargent region, nariyan ang Bombo Radio Jensan. Doon naman sa mga Ilonggo speaking sa Mindanao, Bombo Radio Coronadal. Sa Mindanao area pa rin po, maaari rin pong tutukan ang Bombo Radio Malaybalay, gaya rin pong Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at Star FM Cotabato. At bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyong Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation. Nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Noontime Edition. Ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.
Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa takna, sining alaw na. Balik na dali sa pagpangalagad sa Bombo Aray Zone 2 sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Stand by sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Check naton ang linya ni Iloilo City Councilor Miguel Treñas sa sining pagkumpirmar sa sining tinutuyo niya nga magpapili bilang Lone District Representative sa palabuton sining tuig 2028. Sa linya naton si Iloilo City Councilor Miguel Migs Treñas. Councilor Migs, good afternoon. Si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Aray Zone 2. Maying hapon di Bombo Cham sa gapamati sa Bombo Radio. Sang Sunday, nagpabutyag si Iloilo City Mayor Inday Raisa Treñas nga madalagan gid ikaw sa pagka-kongresista sa palabuton sining 2028 elections. Gina-confirmar mo bala ini, Councilor Migs Treñas, sir? Yes, Cham, no? Batian ko ang statement ni Mayor Treñas ang Sunday. Pag-desisyon naton, naghambal gid ako sa media, no, sa tanan, nag-consulta kita sa dalom, sa aton grupo, sa mga kapitan naton, sa mga lideres naton, na kung ano ang desisyon ta for 2028. Pero nag-ama na ang desisyon sa grupo ta. Nag-decide kita mapatalagan congressman for 2028. Pero am na gani liwat-liwat ko man niya gapon sa tanan na madugay pa tong eleksyon. Ang importante subong ma-serbisyo tanay sa mga pamumuno natin. Nangin masako man si Councilor Migs over the weekend sa diin nagpadulong ani si Councilor Migs kay we've heard nga tutok ikaw sa mga kabaranggayan regarding sa pagpasiguro nga may enough silang tubig, Councilor? Yes, no. So, last week ang personal fund ko man gamit ko. Nangatag kita tubig sa Barangay Ortiz. Tomorrow may mga schedule naman kita kay kadamo gid sa mga barangay na kulang sang tubig. Sang Monday naghatag kita supplies alin sa Iloilo City Government. Sang Tuesday nanaog kita. Pamati kita sa mga problema sang pumuluyo naton. So ang ilan nakita, ginatulod man ako madalagan congressman. Kay nabatsagan din nila kay former Congressman Jerry Treñas na damo proyekto na makita gid nila. So maginaduso man nila ako madalagot congressman para mga maaksyonan ta ang mga kilanan aksyonan sa barangay. All right. Now, ang ginkonsulta nimo, Councilor, sa 180 ka mga barangay, mga pila ang nagpabutyag nga punong barangay nga nagadusok gid sa imo nga magpapili ikaw bilang Lone District Representative, Councilor? So 3 months ago naghambal na kita panaog kita na 50% to 70% na basit na kaduan naton. Gapatawag man kita sa grupo naton, gapatawag kita sa lideres naton. Kadamo sang fiesta aman sago ga panaog kita nabatyagan tagid ang ila gusto na mapadalagan kita. So ako nga pasalamat man ko sa ila na ginaduso ako ang amon ni na eleksyon hindi nga post para sa tanan. So nagpasalamat gid ko sa ila sa porta sa akon nakita nila may maobra kita diri sa syudad sa Iloilo. Mga ano ginang ginahutik sang mga pumuluyo sang syudad sa imo, Councilor Migs, nga naluyagan nila nga ikaw ang magarepresentar dito iya sa House of Representatives sa mga Ilonggo? Yes, no, nakita man nila sang una na si Congressman Treñas kadamo ginabuligan sa barangay. Mga proyekto hindi delete, mga scholarships hindi mapudlay mangayo, mga dalan maubra, mga barangay hall hindi delete. So amo man ang mga kausa ko ang para sa atong pumuluyo. Hindi sila pagpabudlayan, may mga proyekto makita, hindi 5 years na may mga projects pa wala natapos. Amo na ang ginapromisa ko gid sa pumuluyo naton ang mabatyagan gid ang Okay. Councilor, you made mention nga halin sa imo personal nga
bulsa naghalin ang gina-share mo karon pinaagi iya sa pag-deliver sang tubig. Mambal naton bala ang isa man sa mga concern diri sa syudad sang Iloilo kag subong man ti ginpayag sang pag-asa nga mag-umpisa ng El Nino ining kakulang man sa tubig sa tagsa ka barangayan, Councilor? Ang problema tagida subong sa city proper no. Pila na ka tuig ang tubig man gyapon ang problema nila. Ang gina-concern nila kung makatubig lang sila kung gaulan. Mangkot ko sila kung isa ka adlaw pila ka drum nila ma-consume. May mga balay na pila ka drum, 6 to 8 ka drums ang ila ma-consume every day. So that's 20 pesos with isa ka drum. Nakadagagastugid para sa ila ang kwarta na tani mapakaon nila sa pamilya nila, sa mga kabataan nila, gasto pa nila sa tubig. So may ginamit ko akong personal na kwarta, dala kita tanker kay kilanlan gid sang pumuluyo naton. Tomorrow may makadto naman ka sa isa ka barangay, madulong kita tubig kay gahinyo gid sila, madulungan sila kay dako ginabulig. Maybe makakadto kayo sa isa ka barangay ang 1 week ni na Manila ma-save no. So tingwaan naton na kadtuan ta sa mga barangay sa city proper kay didto gid ang kilanlan. All right. With this, Councilor Migs Tanya, sir, thank you so much for your time yung ginatag man diri sa Bombo Radio. Sa liwat, mayong hapon. May nga pong git sa inyo nga tanay. Deriwavit si Iloilo City Councilor Miguel Migs Treñas. Tungod man sa kagustuhan sang kapin 70% sa mga punong barangay ila sini nga ginaduso nga magpapili bilang Lone District Representative si Councilor Migs Treñas sa tuig 2028. Digin payag man ni Mayor Inday Risa Treñas nga magpapili ang iya sini nga utod sa palabuton sini nga 2028 election. So, in-confirmar ini karon ni Councilor Migs diri sa Bombo Radio. Pero kung si Councilor Migs pagani sinya tidugay pamanto ang tuig 2028 subong ana iya mga dulong kita sang tubig sa mga kabarangayan. Kag direkta niya sa akon sini nga personal nga kwarta ang ginagamit naton para nga mahatagan naton sa tubig ang mga kabarangayan nga indeed kulang giniya no sa tubig sa aton sini karon nga mga kabumbo. Ang bisan pagani nga may pagtupa sa maulanon sini nga tsimpo pero hindi gyapon ka trespasser nga sarang iya nga makatipon ang mga kauturan naton sa tubig. Amo niyang payag man sa bahin karon iya sa nakitaan nga datos kag pagtuman sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. Nga pisar nga ti ang syudad sang Iloilo naga-eksperyensya sang combined efforts sa southwest na monsoon kon habagat pero ang El Nino situation magadala sa gyapon sang sining pagninit sang tubig. Pisar nga ti mayara sang pagtupa sang ulan sa palabuton sini nga mga binulan. Sa aton sini nga mga kabombo sarang gyapon iya maga-trigger ini sang water shortage. Sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa. Ti hindi pa man iya abi mapaktan tamo kag hindi mahibaluan bala no ang mangin kondisyon during sa El Nino or kung maka-influence bala ini sa climate pattern samtang ayara ang habagat sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa. Ti kung magdungan ang habagat kag ang El Nino sa aton sini nga mga kasimanwa maga-expectar kita sang maulanon sini nga tiyempo worse mayara sa pagtupa sa nga bagyo. Pero ti hindi kuno ini iya mabasko gid sini nga mga bagyo banwa. Ti bisan may pag-ulan-ulan ang pagtipon sa tubig hindi kuno sa gyapon makatrespasser sandig diri sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. Nagakadapat gid sini banwa nga may mga tubig kita nga ayara sa aton sini tagsa ka panimalay. Ang
dako pagid sini nga problema naton sa aton sini nga mga kabombo, no? Sa bahin karon niya sa Metro Pacific kung diin to yang nag-abri klase, kung din to yang nangin maulano ng simpo, ginexpectar kami maulano ng simpo. Dito pa kagasunod sa ilati may mga pipe laying sa sila kuno. Kalawig sang simpo sini banwa nga nagasingka lang init sang haring adlaw wala sang sarang nga maka tublag sa ila sini nga pipe laying projects. Pero tido pilang nahot lang sini nalubgan nila kag this time nga ginatukso sila mo man ang ila sini iya nga pag pakita-kita nga kurabi may mga gimpang lubong sila iya nga mga tubo. May mga area pa nga kung saan nag-ulusmod tong pinanglubgan nila sa nga tubo. Kay man temporaryo lang kuno kay may mga testing pa sila sa aton sini nga mga kasimanwa. Imbes kung tani nga ti sa ila kita iya mag-sandig banwa nga mapasiguro nga mayong serbisyo in terms of distribution sa potable water. Sila man mismo yang naghatag karon niya banwa sa nga dugang nga problema sa aton sini nga pagapangatubangon. Pero klaro karon kag payag man diri gani sang konsihal si Councilor Mig Treñas nga madalagan gid ni siya sa pagka kongresista by 2028. Sinuayhan na mangin nakasumpong ni Councilor Mig Treñas kay sa piyak sining partido ang Lone District Representative nga si Congresswoman Jam Baronda ang last term na sa karon, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa, way pa man sang klaro sini nga pronouncement sa piyak sini nga partido kung bala sino ang magapapili bilang kongresista sa palabuton sini nga 2028 elections. Although matunog ang pangalan sini ni former Mayor and now Undersecretary for Public Safety, DILG Undersecretary, no? Jed Patrick Mabilog. Sa aton sini nga mga kabumbo, kay most likely sa aton sini nga mga kasimanwa, why naman sang padulungan sini ang papilian sa palabuton sini nga eleksyon. Si Congresswoman Jam, ti madalagan gid sa mayor no? Sa aton sini nga mga kauturan, magdalagan siya mayor ang iya sini nga katandem si DILG Undersecretary Jed Patrick Mabilog. Sa pagka-kongresista kag ma-retain iya nga magapa-re-elect, no? As their triumvirate si Vice Mayor Love Baronda. Di sa piyak to banwa sa aton sini nga mga kabumbo, syempre makita taman sa mga kabarangayan kag sa tagsa sini iya ka mga programa nga ginahiwat karon, no? Pagtipon-tipon, ara ang presensya ni Iloilo City Mayor Inday Raiza Treñas, kaupo diri si Iloilo City Councilor Miguel Treñas, kag ang ila sini nga matunog man ang pangalan nga magapapili sa pagka-vice mayor sa masunod sini nga eleksyon si Councilor Sedfrey Cabaluna. So amo na bala ining lauman sa mga taga-syudad sa nga Iloilo o nga pagapilian sa palabuton sini iyang 2028 elections. Sa aton sini nga mga kabombo sa line-up sa nga gugma, Undersecretary Mabilog for Congressman, outgoing Lone District Representative Julian Jam Baronda sa pagka-mayor, kag mapare-elect si Vice Mayor Love Baronda sa pagka-Vice Mayor sa Team Uswag, no? Sa aton sini nga mga kabombo, ara dira si Councilor Mig Treñas nga ginkonfirmar bago gilamang nga magapapili ini sa pagka-kongresista sa palabuton sini tuig 2028 nga eleksyon, sandigman sa pagduso sa iya sang mga pumuluyo kag mga punong barangay diri sa syudad sa Iloilo. Siyempre magapare-elect si Mayor Raiza Treñas. Kung magapare-elect si Mayor Raiza, mabungguanay gid sila ni outgoing Representative Julian Jam Baronda or ni Congresswoman Jam. No, mabungguanay gid ang duha ka babaye sa posisyon, no,
nga local chief executive or mayor. Sa aton sini nga mga kabumbo. Sa pagka vice mayor naman ti Councilor Sedfrey Cabaluna, kontra or mabunggo sa pagka vice mayor sa re-electionist nga si Vice Mayor Lavlav Barunda. So bantayan naton ini ang dugang paginiya nga mga political development man sa bahin sang syudad sang Iloilo. 17 minutos na nakaligad sa takna sining launa, natumod na diri banwa no kung ano ang seryoso nga threat sa Senado. No? Sining untog lamang gin pabutyag ni Senator Sherwin Gatchalian nga ang security threat sa bahin sa Senado or ining may seryoso nga dala nga threat, seryosong threat, no? Sa Senado amo iyang presensya sang 18 ka mga anay bodyguard ni former Congressman Zaldico. Kayang information kuno may grupo sang mga tawo nga luyag kuno iya nga magpanggamo sa Senado. Sa aton sini nga mga kasimanwa kung inyo pa sini makita sa aton sini nga mga kasimanwa ang sitwasyon sa bahin karon iya sang Senate compound, no? Sining damlag lamang or sining adlaw ang dito hugot na dito ang seguridad. May mga naka-standby siniya nga mga pulis. At the same time, may mga ginapainalom gid sa nagakigo siniyang screening ang tagsa ka mga salakyan nga luyag nga magsulod, no? Sa Senate. Sa aton sini nga mga kabumbo, ang mga empleyado tuman iya sa sulat or sa mando ni Senate Pro Tempore Sherwin Gatchalian o Senate President Pro Tempore Sherwin Gatchalian nga maga-work from home lang ang ini sila anay humalin subong adlaw tubtob sa petsa 11 or buwas gadlaw. Bangod man sa sining pagpanigayon man sang security pagpabaskog sa security sa Senate sa aton sining kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon. Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon, kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption, kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho? Likawan ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tubtob 3,700 pesos kada bulan. Samtang, makakinot ka naman sang tubtob 200 litros sang gatong kada bulan sa imo salakyan kung matawhay ang dalagan sang trapiko. Gani kung ikaw magmaneho, smooth and easy lang kabombo. Plus Wala di Iloilo, Billboard of Activities for June 7 to 13, 2026.
rock songs and more ang nagahulat sa inyo. Kaupo ng Binhi Band sa concert at the Plaza. Blasting of alas 6 sa gabi sa Hunyo 13, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa masuki sang plaswala di Iloilo. Sa Hunyo 14, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sa aton nga pungsod. Plaswala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Sini nga mga kauturan, tugaman ini sang ginapagwa sini karon iyang yellow alert, no? Sang National Grid Corporation of the Philippines. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo ang Visayas Grid sa aton sini nga mga kasimanwa, no? Ang yara karon sa alert status sa aton sini karon iya nga mga kabumbo nga naglabot sa red alert status, no? 1 p.m. to 7 p.m. kag 7 p.m. to 9 a.m. mapaidalom kita sa yellow alert sa aton sini nga mga kabumbo. 8 sini ka mga planta ang nag-force outage sa aton sini nga mga kabumbo. 8 ka mga planta on force outage since June 2026. 8 ka planta man since May 2026. Isa ka planta since March, 3 ka planta since 2025. Sa aton sinikiron niya nga mga kabumbo. Ang factors nga nag-contribute sa red alert declaration suno pa sa NGCP among pagnubo sang HVDC, no? Sa aton sini nga mga kuturan ining information man ang nagikan karon sa bahin iya sang more power kag NGCP sa aton sini nga mga tagpalamati. As a result, maga-implementar si Moore, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa sang manual load dropping during red alert period agod nga ma-maintain ang stability and reliability sa nga power grid. Parang iya nga makakomply sa aton sini karon iya nga mga kabumbo rotational power interruption ang iga-implementar between 1 p.m. and 7 p.m. no? Sa aton sini nga mga kabombo. Ang tanan sini nga mga feeders nga apektado ang gintumod based sa load reduction request. Load reduction level nga gin-request ang NGCP bilang resulta pila ka mga konsumidor sang more ang maka-eksperyensya sang power interruption during sa implementation period, no? So kita dire naka-experience, no? Mapa area lang to Bombo Chris, no? Ang sa lapas do wala ya. But anyway, check naton ina karon sa aton man sini nga mga kabombo. Balik kita sa security sang Senate sa aton sini nga mga kauturan. Si ang bag-o sini nga, no? Sergeant at Arms bala sang Senado sa aton sini nga mga kabombo na si Platan man gani nga naga libot-libot sa premises sang Senado sa aton sini nga mga kuturan, no? Kay tungod gani ni sang report may kantanan sa serious threat mga biyan nga nagikan sa kay NBI Director Melvin Matibag. Si Senate Sergeant at Arms Alfredo Corpus, no? Nag-anunsyar nga may mga security teams na kag ginahugot kinila karon ang nasambitan sini iyang pasigurado man, no? Nga wala sang kun ano man sini nga mga security breach nga matabo dira sa area sang Senado, sa compound sang Senado, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa. O ipabati naton bala Bombo Chris, no? Dira
sa aton sining mga kuturan ang pahayag ni Senate Sergeant at Arms Corpus, no? Sa aton sining mga kuturan sang ginahusisa ini siya sa sining paglibot niya sa bahin karon iya sang compound sang Senado, no? Sa aton sining karon iya nga mga kuturan kay during sang Blue Ribbon Committee hearing, pero hindi man ganito hearing, later on gintumod nila bilang consultative meeting lang to, no? May nabaton silang threat information with regards sa threat. Ang istorya is that may grupo kuno sang lalaki nga may tuyo nga magpanggamo sa sulod sang Senado, sa aton sinikaron niya nga mga kauturan. That is why nga mayara sa mga instructions or pronouncement from the acting Senate President Sherwin Gatchalian nga may mga work from home kay ginaulikdan ni Senator Gatchalian ang safety sang mga sang mga empleyado kag ang ulihi pagin sini sandig iya sa payag man ni Senator Sherwin Gatchalian nga siya na ang signatory sa sweldo sa bahin karon iya sang mga empleyado sa Senado. Ari balaw, check naton or pamatian ta ang statement diri sang maabtan sa magkatapo sang media si Senate Sergeant at Arms Alfredo Corpus. Sir, last na sir, pakipaliwanag lang sir, ano sir ginagawa natin ngayon dito? I'm just inikot ko lang yung piri-piri natin para tinatawag namin to security survey and inspection. Sir, pag sinabi mong heightened security, dagdag pwersa ka, may K9 ka or what? Ano pa? Yes, all of those, no? Dagdag ng tao, dagdag ng higpit ng pag-inspeksyon, mga ganung bagay. Okay. Sir, naglabas si Senlin ng advisory na work from home. Bukas po ba magkakaroon kayo ng sweep sa Home Senate? That's a normal routine naman yon na lahat na yung buong Senado natin pinapanel ng mga natin yan. Pero extra ba bukas? Kasi lahat nata work from home simula bukas hanggang Thursday. Oo. Anong ipapatupad po bukas? Yes, nandito pa rin kami para to secure the institution. Yes. Yung sir, mensahe niyo sa mga empleyado na mga kinakabahan, sa mga hindi naman dapat kabahan kasi the different kami sa USAA and the different law enforcement agencies na katulong namin is making sure naman na everything is okay. All right, si Senate Sergeant at Arms Alfredo Corpus, no? Sa paglibot yaman kagapon sining adlaw sa pagchekyar sang compound sang Senado, no? Sa aton sining karon nga mga kabombo ni si Senator Sherwin Gatchalian nagpahayag nga ining threat ang gitumod niya naghalin, no, or ginakabig nila as seryoso nga threat ining 18 ka mga anay bodyguard ni former Representative Zaldico, no, nga sa mga tinaga pagani ni sandig sa report sa National Bureau of Investigation, posible kuno nga magpanggamo sa Senado gani gin pakamayo nga mayara sang instructions or order from the office of the acting Senate President nga work from home lang anay sila. 31 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Pagbalik nato na banwa dugang pagin sining mga balita kag impormasyon. Ang wage increase liwat na naman nga ginaduso sa Department of Labor and Employment. Kag subong man ang dole sa palabuton sini iya nga June 12 araw ng or Independence Day baga panigayon sang job fair na naman. Dugang sini nga mga balita kag impormasyon later on nabalikan ta sa aton sini nga pagpakalagad sa Bomboaray sa Udto pagkatapos sa pila ka importante nga mga pahibalo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Siguraduhon nga matinlo kag maayo ang kondisyon sa mga appliances pareho sang electric fans kag air conditioners. Kung puno sang yabok ang mga ini, mas mabudlay sila mag-function gani mas madamo nga kuryente ang kinahanglan para makahatag sang pareho nga kabugnaw. Halimbawa, ang electric fans tinluan ang mga blades kag grill para mas mabaskog ang hangin. Sa air conditioner naman, tinluan ang filters kag i-check ang refrigerant para hindi mauyang ang kuryente kag mas mabugnaw ang hangin nga ginabugas sini. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway, o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot inis sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Checkiaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby kay check naton si Bombo Jomar Villa. Ang salary increase or wage increase ang ginhirit na naman na liwat sa bahin karon niya sa Department of Labor and Employment. Pagluwasin na banwa, may mga nakatingana sini or may mga patigayunon sining jobs fair ang dole by June 12. Check nato ng balita with the Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, please go ahead. Bombo Champ confirmar din sa Department of Labor. Regional Director Attorney Sixto Rodriguez nga may nag-file liwat sa wage hike petition para sa bahin karon sa private sector diri sa bahin sa Western Visayas ining mga katapo sa union sa Iloilo Doctors Hospital nga nag petition sa pagdugang sa 250 pesos sining additional wage hike diri sa aton sini ka mga kabumutuyo sang nasambit sini ka grupo nga himuon nga 800 pesos per day ang minimum wage sang private employees diri sa bahin karon sang region 6 bumbutsam sa aton sini ka mga kabombo kag isa pa rin sige na konsiderar bangod manti sa nagasaka naman sini nga mga black loan diri sa bahin kang syudad
sa Iloilo kag isa pa na sa gidalantaw nga ti ang regular no kun ang ining mga minimum sining sweldo sa mga empleyado especially sa bahin karon sa pribado sa sektor ang petisyon no nga dugangan bumbutsam agod nga makasustain man asa nga ila sini karon nga kinahanglanon sa matagad daw sini karon nga tanan bumbutsam. Ikadungan, no, sining confirmation man ni Regional Director Rodriguez sa Department of Labor Region 6. Nag-anunsyo man no, kay ang nasabit sa karon nga ahensya baga patigayon no, sang ginatawag sini karon nga Jolly ako nining job fair no, ako nining Dole trabaho agad job fair sa palabotor sini karon nga June 12 diri sa syudad sa Iloilo, especially sa Robinsons main city proper. So no, diri sa kay Attorney Rodriguez nagdadangat trios sa 58 tanan ka mga employers ang present no sa palaboton sa job fair. Kung sa invest diri sa ila sining record nagdadangat na diri sa 743 ka mga registered nga job seekers ang magapadulong no sabay nasambit sining binyo, pero ginalawman nga madamo pagid no ang ining upod sining nasambit sining karon nga event bumbutsam no kay usually kada job fair although nga ti damo man nga nagapalista pabutyag na mag-upod sa job fair magatambong pero mas damo pagid kuno ang walk in no asa nasambit sining karon nga event dugang pa diri sang ahensya ang ila sini karon nga grupo lakip sini upod ang ibang pagid sa ahensya sang gobyerno no may patigayonon man sining tupad na payout kuning ining ginatawag sini nga mobile clinics no sa Department of Health may nga ipamtang sini nga tatlo sini ka mga nurses nga amo ang mag-check sang mga mag-apply no bumbutsam sa ila sini karon nga kondisyon sang ikayong lawas sa aton sini ka mga kabombo. So as of now sa bulan subong sang Hunyo hindi pa makapagwa ang dole sang numero no as of June kun balati pila ang na-record nila sining mga job seeker kun ipanggid sa naglikad sining tuig after sang job fair sa June 12 makapagwa man sila no sang data agod nga makakomparar kun din ang mas damo no nga mga naga-apply kun bala subong nga tuig o kun sa naglikad sini karon nga tuig bumbutan pero sunod diri sa dole ang kakatabo abi kalabanan basta gani mga June kada iwat nila sang job fair mga Abril, Mayo, Hunyo dira kalabanan kuno madamo sa nag-apply bangod nga iban ti bago lang ka-graduate kakay subong ting iban nag-graduate tabi sa naglikad sa bulan so damo sa nagadulungan nga mag-apply no sa aton sini ka mga kabombo initial gani nga assessment sini sa subong sini nga tuig daw damo ang nagapangita sang trabaho no kon ining mga job seeker pero way ba nagakahulugan bumbutsam nga damo ya ang mga unemployed kay base ila sini nga data although nga ti damo ang nagapangita sa trabaho pero mas damo pagidya ang mga nagatrabaho na no nagakatabo lang ina nga ti damo yung sa nag-apply bangod nga ti damo ang bago lang makagraduate sa bahin karon sa nga kolehiyo o kung sa high school man sa kunano ba sini nga field sa trabaho ang ila sini nga loyal sini nga pasakupan. Aribla ko batita no si Department of Labor Region 6 Director Attorney Rodriguez. Independence Day and the Department of Labor and Employment Region 6 will launch the Dole Trabaho Agad Jobs Fair. Ito na yung bagong pangalan ng ating Jobs Fair, no? Dole Trabaho Agad Jobs Fair with the theme Kalayaan 2026, Kalayaan, Kabuhayan, at Kasaysayan. No? This is through the initiative of our very own Secretary, the Honorable Secretary Francis Tolentino,
This is our flagship initiative that translates the spirit of freedom into a meaningful opportunities for the people of Western Visayas. On this day, June 12th, we are bringing at least 58 employers. No, meron tayo 58 employers from local and overseas agencies. We offer also 5,106 local and overseas job vacancies, providing job seekers with immediate access to employment opportunities. As of this morning, we have already recorded at least 443 registered job seekers. Ganun kagat karami yung nag-apply sa atin, reflecting the strong interest and confidence of our workforce. Beyond employment facilitation, this year's celebration highlights DOL's commitment to inclusive and holistic public service. Through our one-stop shop, partner agencies will be providing essential government services in just one venue. So all our partners agencies will be there to assist our job applicants. We will also conduct the releasing of the DLIP checks, yung ating Kadigwa and Livelihood Fair featuring 40 sellers, and to PAD payouts across all provinces. To PAD payout, we have also that Brigada Eskwela. Meron din tayong payout. And the implementation of the Project Angel 3 in field offices. Napatian si Attorney Sixto Rodriguez sa Department of Labor, Region 6, Pambutsam. So, nagapangagda ang ahensya kati magkari. Ang iban sila nga nakalista naman, pero tiwai man kuno problema kung ang iban sila kadto o kung walk-in sa palbuton sila Hunyo 12, no? Sa saga. Bumbutsam ining mga mahimo sila nga makiter nga mag-apply sa nagalinain sila karon nga trabaho diri sa baybahin karon sang Region 6. So magluwas sila, no? May kantadan man gihapon sa bahin karon sang Department of Labor and Employment. May ginapatigayon no nga high impact visibility inspection, no? Ako na ining pag-inspect sini sang mga building adri sa may bahin karon sang Region 6. Ang ining operasyon podre ang ahensya sang iban sining gobyerno kakay sang SSS, Pag-ibig, ang DPWH, ang Office of the Building Official, no? Ang ining pagpatigayon karon sang inspection sa mga ongoing construction sa mga building adri sa bahin karon niya sa Region 6. Agod nga masigurado, no, ang safety sang mga worker, ang ongoing construction sa mga high-rise building diri sa may region, Bumbutsam, no, at the same time ang bahin karon sang labor standard, no, kung balati ginasunod ang mga benefits, no, nga ginahatag sa mga laborer, kati balanta nga daan basta kun sa mga construction may mga reklamo nga iban way mahulugan, no, way sila sang benefits nga nakuha, so muna nga masigurado, no, nga ginasunod sa kompanya ang ginahatag sa ila sa karon nga mga trabahante, Bumbutsam. So lakip man sa sining pagbisita kay upodri ang ubok ag ang DPWH agod nga masigurado man, no, ang istruktura kung balati nasunod ang standard kay ti balantang nga daan damlag lang natabo tong grabe tong linog tos may Mindanao, agod kay masigurado nga ang mga building gina-construct ara sa standard. Amo na nga upod sini sa Office of the Building Officials kag sa Department of Public Works and Highways, masigurado nga waya sang problema. Kag panangitan, no, kung makitaan abis ang imminent danger, mahimo, no, nga mag-issue sang stoppage order, Bumbutsam sa nasambit sa karon nga building nga ginakayo kung makitaan, no, sang mga
ahensya no sa aton sining gobyerno nga hindi safe no kag way masunod ang standard sa pagkayo sa nasambit sa karon nga building. Aribla no pabati naton ang kabahin sang pahayag no ni Attorney George Ferraris ang Technical Support Services Division sa Dole Region 6. Impact high visibility inspection is conducted by our inspectors, no? Mga labor inspectors ni sila. Pero what is special or peculiar in these specific inspections is that may mga upod kita ng mga partner agencies. Upod ang SSS, PhilHealth, Pag-ibig. Kung ang construction is under sa DPWH, ara ang DPWH, we also have representatives from OBO, no? Mga representatives from LGU. Now, ang main role sa aton ng mga labor inspectors is to ensure ang safety sa aton ng mga workers sa construction sites. Take note that these are ongoing constructions sa aton ng mga high-rise buildings diri sa Region 6. So makadto ang mga inspectors naton i-check ang general labor standards kung compliant as to their wages, ang mga benefits nila ginapanghatag. And more importantly, kay construction site ini, gina-ensure naton nga safe ang aton nga mga workers sa ilang workplace, which is the construction. So this is in response of our Secretary Francis Tolentino, no, sa mga recent events, no, especially itong nag-collapse nga building sa Luzon. So nagalibot subong bilog nga Region 6 tanan nga provinces. If mabag-an nato attorney may violation ang isa ka industrial or infrastructure, ano ato yung next mo? It will be a violation sa aton nga labor code. So maging findings ina sa aton nga mga inspectors. And kung may imminent danger, for example, di ba sir? Yes, if there is an imminent danger upon inspection, our regional director will issue a work stoppage order sa mga construction sites nga ini. Batian si Attorney George Ferraris sa Dole Region 6 sa Bambutan. So far, based sa data, aduay pa man sa may ginisyuhan sa stoppage order ang Dole Region 6, no? Nakadepende na no, sa ilang sining pag-inspection, sa ongoing inspection, kung marami makita silang mga proyekto natin makabig sining way makasunod sa standard sa pag-construct sa nasambit sining proyekto, dahil natin maka-issue sila sa stoppage order diri sa bahin karon sa Region 6, Bumbusan. Alright. Ini si Bumbo Jomar Consumo Villa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa sa imo sining mga balita nagikan sa Department of Labor and Employment. Pagbalik nato na banwa dugang pagin sining mga balita kag impormasyon diri man sa pagpangalagad sang bumbuanay sa udto. Istoryahan naton sa aton sining mga kasimanwa ining panawagan man sang Red Cross sa pagdonar sang dugo. At the same time, iban pagin sining mga mainit karon nga mga balita, si Attorney ano kaning apelido sining abogado ning tuman man iya ka jali nga sahi sang tawo. Iya sining again yaguta si NBI Director Tornito Pasio. Iya sining again yaguta si NBI Director Melvin Matibag. Nagpadulong to si Atty. Topacio mo agod i-represent si former Congressman Mike Defensor, no? May kantanan sa sining aligasyon sang ex-18 bagmen nga may ara kuno nag-offer kuno sang tag 5 million pesos each. Para nga hindi na sugid. O hindi na magtuad sa kung ano man ang nabalaan nila sa flood control anomalies. Balikan tani matapos sa bilang ka-importante nga mga panumdum.
Magamit sang electronic power strips o kon extension sang linya sang kuryente agod ma-expand ang mga outlet sa imo balay o opisina. Ang electronic power strips nga ginatawag man surge protectors sarang pa makaproteher sa mga sensitibo nga electronic devices sa mga voltage spikes. Makabulig man ini sa pagkinot sang kuryente bangod ang paggamit sang extension ang makabuhin sang phantom loads. Sigurohon man nga naka-off o naka-unplug ang extension kung wala na ini ginagamit. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang 52 minutos na nakaligad sa takna sining alaw na balik na diri sa pagpanglagad sang Bomboaray sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Pag-abot ni Attorney Ferdinand Topacio sa talatapan sang National Bureau of Investigation, bangod nga siya niya ma-represent kay former Congressman Mike Defensor sa pag-comply sa sapina nga gina-issue batok sa anay kongresista may kantanan sa sining mga aligasyon nga ginapang-ofera niya kuno sang tag 18 or tag 5 million ang 18 ka mga ex-marines or ex-bugmen para nga mag-testify sa flood control anomalies. Di gali nga maghipos kundi mag-testify, stand corrected. Do kasubong nga ginyaguta ni Attorney Ferdinand Topacio si NBI Director Melvin Matibag matapos ngayon sini nga masiplatan nga mayara to sa nga tarpaulin sa NBI headquarters nga nakabutang happy 100 days and looking forward sa next 100 days kuno mali Attorney Topacio. So sado man ka Siyado man ka tarso kagakutaw-kutaw klase tao ni. Sa aton sini nga mga kasimanuan nag-post pa siya kaga nagpa-picture sa tarpaulin ni NBI Director Melvin Matibag. Ari ba lang pila ka mga porsyon sa aton sini nga mga kabombo. Bong. Anong sasabi mo sa Martin? Any message? Eddie, happy 100 days and looking forward to the next 100 days. Gusto niya 100 years pa eh. Lamunin mo ako, Bong? Di ba? Kung mag-post ito eh. So, Ikita mo na nga pagyaguta ni Attorney Topacio sa kay Attorney Melvin Matibag. Naglalain man to si Attorney Levi Baligon ang nagatindog nga abogado sa 18 ka mga anay bodyguard ni former Representative Zaldico nga may mga naman sila kuno to? May mga identity check naman ti makapila na kunok beses. Order sa ila sang NBI. May another order pagid from the Ombudsman. Sa aton, sini karon niya nga mga kauturan. Galibog ang ulo sini ni Attorney Baligod kung ano man bla. Sa aton, sini nga mga kasimanwa. Ti karon ining 8 or 18 ka mga nay miyembro sang Armed Forces of the Philippines sa aton sini nga mga kasimanwa kinahanglan kunong ila sini iyang statement sang Office of the Ombudsman ibuyagyag sini nila ang ila sini nga nahibaluan madumduman nga sadtong nakaligad sini iyang simana una nga nagpatigayon sang pagpangusisa ang Blue Ribbon Committee under the Cayetano Black.
ining co-chairman nga si Senator Rodante Marcoleta. Kag dito man pisa-pisa at the same time may madamo sini isang or nakaangkon sa madamo kag nagkalain-lain sini iyang kuminto man ang nabaton sining 18 ka mga soldado or ex-bodyguards ni former Congressman Zaldico. No? May mga inconsistency sa ila sini iyang statement. May ara man gani iyang may nalakip sa ila affidavit, gindulungan sa maleta, tapos naghambal nga ay nagsala lang kami, gindula na, tapos may gindugang, of which nag-question karon sang kredibilidad. Sining mga anay bodyguard ni former Representative Zaldico, whether are they telling the truth or may mga dugang, may mga ginabuhin para lamang iabanwa nga maulamid sa nasambitan sining flood control scandal bangod sa linyahanay man sang pamulitika. No? Nagapanindugan ang 18 ex-bodyguards nga tanan sininilay ang ginpanghambal ang matutuod kag ila sini nga ginpanginwala adtong 5 milyones nga ginhatag sa ila para lamang nga mag-testify now sa flood control anomalies. Diri man kag naggaguluwa nga may pipilag ka mga dokumentado sini iyang so-called evidences ang ginrituke. Tidiri karon banwa naga-question man sang kredibilidad sining 18 ka mga anay bodyguard ni former Representative Zaldico kag sang nakaligad sining Lunes sa aton sining mga kauturan ang Gatchalian Block ang nagpatigayon man sa pagsinapol. No? Dito kag gagin isa-isa gani ni Senator Raffy Tulfo ang inconsistencies sang statement sang 18 ka mga anay bodyguard. Pero sa tunga-tunga sang pagpanghusisa, una sining sa pag-intindi naton Blue Ribbon Committee hearing under the Gatchalian Block sa pagpamuno ni Senator Erwin Tulfo, but later on nangin consultative meeting na lang ini. Kay di man kuno kumplito kag damo sang mga kulang. Kag naglabot sa punto nga temprano pa sila nag-suspend bangod sa nagluntad nga linog. Dito ya sa may area sa Mindanao. And then later on naguluwa pa gid ini mga information nga under threat ang Senate. Kag ang ginatudlo nga amo ang threat, seryoso nga threat, way sang liwan kunti ining 18 former bodyguards ni former Representative Zaldico nga posible kuno nga manggamo. Sa bahin sang Senado. Ti sa kun ano nga sahi isang panggamo, amo man ining wala iya madiga diri sa bahin karon iya sang mga opisyal sang aton sining gobyerno, just like Acting Senate President Sherwin Gatchalian or Senate President Pro Tempore Sherwin Gatchalian, Tito Soto, no? NBI Director Melvin Matibag, basta ang ila sini nga payag is seryoso nga threat. Ining 18 ka mga bodyguards nga posible nga magtugas ang pagpanggamo. That is why nga may mga order nga work from home, duha kadlaw. Ang bagong Sergeant at Arms naglibot kag nagpatigayon sa paghugot sa seguridad. Sa bahin karon niya sang Senado, humalin kahapon tub-tub subong adlaw. Hambal sang pipila ka mga kultura naton, maano ginabi ang
ex-bodyguards or 18 ex-bodyguards ni former Representative Zaldico. Ano ginangila sini nga himuon? Oh, kay ti sa karon sa aton sini nga mga kasimanwa, na musingan na ang ila kredibilidad pinaagi man sa mga wala nagaalangot, way nagasanto nga mga pahayag ila during sa ginakabi gani sa new majority nga illegitimate Blue Ribbon Committee hearing. So bantayan naton ini sa aton sini nga mga kuturan. Standby naman kamo sa masunod sini nga pa programa sa kahapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini mo lang mo ang kurman Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Plus Wala di Iloilo, Billboard of Activities for June 7 to 13, 2026. Rock songs and more ang nagahulat sa inyo. Kaupo ng Binhi Band sa concert at the Plaza. Blasting of alas 6 sa gabi sa Hunyo 13, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala di Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa masuki sang Plus Wala di Iloilo. Sa Hunyo 14, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga paghiwaton sa El Puente or The Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sa aton nga pungsod. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kinahanglan. Ipabilin nga matawhay ang unod kag painon ang mainit nga pagkaon antes ibutang sa fridge. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plus Wala Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plus Wala Dos. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kinahanglan. Ipabilin nga matawhay ang unod kag painon ang mainit nga pagkaon antes ibutang sa fridge. Kung nagaluto ka sa kusina, ipasiguro nga husto ang kadakuon o sukat sang kaldero, kasirola o kalaha sa burner nga ginagamit sa pagluto. Makabulig ini para malikawan ang pag-awas sang kalayo sa kilid kag para mas madasig nga maluto ang pagkaon. Sa sili nga pamaagi, makakinot ka sa konsumo sa gatong kag makapamag-an man ini sa mga galastuson. Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account.
Kabombo, nagpatakod ka man bala sa energy saving device sa imo balay o opisina? Maghalong ka ha? Kay basi na budol ka. Sunod sa Department of Energy, wala pa sang energy saving device nga nakapasar sa energy label. Bot silingon, kung ina nga device wala sang DOE certification, wala ina nagagana. Magluwas nga hindi epektibo, mahimo pa ina makaguba sa imo nga mga appliances o kung makapataas pa gani sang imo balayran sa kuryente. Gani para makakinot sang matuod sang kuryente, gabuton sa saksakan ang appliances nga wala ginagamit, masami nga tinluan ang aircon filter o kung magamit sang inverter appliances. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agon makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ng tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pag-flush o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imo palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Mga kabombo, ang oras natin, it's 11 minutes after 2 o'clock. This is Tita Regine. Sa tunga-tunga ng daw sang semana, beautiful Wednesday! Welcome diri sa kahapon lamang program, June 10, 2026. Tiki tunga-tunga na kita sang semana, I hope. Tunga naman sa mga things to do ang aton nga na-unload dira.
And kabay, nga nangin kabahin ang inyong pagsulat sa makasaysayan ninyo para diri sa KLP sa mga tasks nga natapos nyo na. Sa mga iban pangaluyag man nga mag-share sa mga istorya, pwede ka email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ang mga stories and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Smile. You're looking beautiful and more handsome sa mga guys dira if you are smiling. Obdanay kita sa saringa hapon. Ako si Tita Regine. Welcome na sa kahapon lamang program. And here's our song para sa tanan. Mahirap gumawa ng kanta by Edwin Dimakulangan. Mayong hapon, welcome sa KLP. Ng kanta, lalo na't marami akong problema. Paglito ang isip ko, hindi ako magtataka. Sadyang mahirap gumawa ng kanta. Mahirap gumawa ng kanta. Nalilimutan minsan ng tamang nota. Kahit ang titik nito'y angkop sa melodiya. Di matapos kasi wala ka. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na maibalik pa ang ating kahapon? Kahirap gumawa ng kanta kung ang puso ko'y laging may kaba. Pumipipong-pipong at hanap-hanap ka tuwing na dahil mahal pa rin kita. Akala ko'y makakapiling ka sa habang panahon. Makakasama ka sa maraming taon. Ako'y iniwan mo. Bakit nagkaganon ang buhay ko? Gulong-gulo hanggang ngayon. Kahirap gumawa ng kanta. Buhat ng lumisan ka at nang nakita ka pang may kasamang iba, nawala ng siglang tapusin ang kanta. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Pagbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik ba ang ating kahapon? Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking gandang ginagawa hanggang ngayon? Pagbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik ba ang ating kahapon? Na may balik ang ating kahapon. Mahirap gumawa ng kanta. Edwin Dimakulangan, mahirap gumawa ng kanta. Yes, mahirap sa mga nabudlayan gida, no? Pero ang pagsulat, I don't think so. Much easier. Try nyo. 15 minutos makaligid ang tak ng alas 2 sa hapon. And again, welcome back to sa kahapon lamang program. Mumpisa na kita sa pag-enjoy sa mga stories. Ari ang tuwig limang ipabati sa aton this afternoon ni Inbi sang Iloilo Province sa episode Look at the Fruit. Dearest, Tita Regine.
Hello! Kumusta naman kamo dyan, mga classmates ko sa kahanginan? Have you ever experienced this thing by the fruit? You will recognize them. Maskin mainit, pero lipay kita sa pagpamati sa mga sugilanon. Makatapos ang Bombo Radio Philippines, laminagid sa imo, Tita Regine, sa mga maukod nga nagpamati sa KLP, mapisan nga letter senders, and added listeners. Karon nga hapon, lingawon ko kamo sa pinasahi nga istorya sang 5 kalalaki nga kapid. Aba, 5 kabilog, quintuplets. So, aton lang sila ihinago. Hingalanan kay 1, 2, 3, 4, 5. Haros, hindi makilala kung sino sa ila si 3 o kung si 5, kay tama kananda ka-identical. Just imagine, tita. Ang nakasala, si 3. Ahay, si 2 tana ang nabunalan sang lola. Nagahiribi unta na si 2 nga nagapamangkot pa kung ano ang sala niya. Ang sabat sang lola, ikaw gid ang naguba sang makina. Ikaw gid, mabutig ka pa? Hambal ni 2, lola, way ako makahibalo sang sala nga ginapasibangod mo sa akon. Bago pat ako nag-abot halin sa uma, nagbulig kay tatay ka obra. Unta, imo anay usisaon sang maayo, kung sino sa ila nga 4 ang nakasala nga nagguba kadia. Hindi nga, ako tana dayon ang imo nga waswasan. Pagabot sang tatay, nagsumbong si 2 nga nagahiribion nga ginwaswasan siya sang ila lola. Gipatindog sang tatay ang 4, luwas kay 2, kag tan-awon ang kada isa sa 2 ka mata. Si 1, 4 kag 5, tadlong ang ila pananaw sa ila tatay. Pero si 3, nagalumaw-lumaw ang iya nga luha sa 2 niya ka mata nga daw may kahadlok. Dayon ginpamangkot ang kada isa kag ginpatugan sang husto kung sino ang naguba sang makina. Although ang 3, iba-iba man ang rason. Si 1, nagsag-ob sang tubig para may gamiton pagpreparar sang panyaga. Si 3, nabilin sa pagpanilhig kag pagpanglimpyo sang balay. Si 4, nagkuha sang inugato nga kahoy. Samtang si 5, nangutan sang alugbate kag okra nga utanon. Karon, naklaro sang tatay nga si 3 ang may sala nga nagakurog pagtugan nga siya ang nakaguba sang makina. Kay gusto daan niya nga tahion ang iya shorts nga nagisi paglumpat na. Pero nag-atras abante ang makina kag naguba ang lansadera. Very good, kay nagmatinud-anon man kamo nga 5, hambal sang ila tatay. Ginlagayan sila nga hindi magpaabenturar gamit sa makina, nga waay pananda matansyar ang paggamit, kay basi sila madisgrasya. Swerte lang, makina ang naguba, hindi ang kamot mo 3. Ang importante, magpatudlo gid anay para mag-aram. Tandaan ninyo, hindi ron ninyo di ang sala pagliwata. Ang inyo lola abi ninyo may diferensya na sa iya mata, kag madali maakig. Palangga niya kamutanan, why na siya ginapilian. Kita ninyo, kung may leksyon siya itudlo sa inyo tanan, kamo ginatawag nga magpamati. Kita ninyo, na kung magpamalingki ang tinapay, ginabakal para rehas para makatapod sa inyo. Kita ninyo nga kung magpamasko, parehas ang ginabakal ihatag sa inyo. Gani, inyo di i-appreciate kag tumbasan sa maayo nga pamatasan kag pagserbisyo kay siya nagakatigulang na. Amo nga mabudlayan kagid kung hindi mo tansyado sila nga 5, kay ang kadako, kataas, bayhon kag panghulagon puro pareha, Tita Regine. Natabo man sa school, ngang ilang mga maestra nagaproblema, kay hindi nila maklaro kung sinugid ang maaram kananda nga 5. Kaya ang ila score sa written exam, may diferensya lang sang tag-1, 2, o kung 3 pa. Ginabulag man sanda sa lingkurana nanda, kung sa recitation duman,
mga maabtik man. Pay nagasala ang maestra. Ang nag-recite si 3, pero ang points tuya kay 4 ma-record. Kung kaisa, mag-submit sang project si 2, sa kay 5 ngalan ma-record. Unta, bulagon sila sa mga maestra, pero hindi man pwede, kay homogeneous ang grouping or sectioning. So, nagpabilin sila 5 magka-classmates sa first section. Swerte ang mga ginikanan kay puro sila mga butanan, mapisan, kag maaram nga mga kabataan. Sa pagpadayon ko tita, ang masadya, pag-graduating na nila. Why iba nga kabataan ang nakasulod sa first 5 honor students. Kagin-ranking sila nga 5, ang resulta sang ranking. Si 3 ang valedictorian, si 2 ang salutatorian, si 1 ang first honorable mention, si 5 ang second honorable mention, kag si 4 ang third honorable mention. Nakapakyaw sang quintuplet ang honor list. So maayo nga fruits na recognize sila nga 5. By the fruit, you will recognize them, from Matthew 7 verse 16. Will the real person please stand up? That's the familiar line at the end of the game show, to tell the truth. A panel of 4 celebrities asks questions of 3 individuals nga nag-claim to be the same person. Of course, ang duha mga impostors, but it's up to the panel to discern the actual person. Sa isa sa mga episodes, ang celebrities nag-try nga mag-guess sang matuod nga si Johnny Marks nga nagsulat sang lyrics sang Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Ang mga celebrities found out how difficult it was to figure out who's who, even when asking good questions. Imposters finaggled the truth when made for entertaining television. Discerning who's who when it comes to false teachers is a far cry from television game show antics, but it can be equally as challenging and is infinitely more important. The ferocious wolves often come to us in sheep's clothing, and Jesus warns even the wise among us to watch out. The best test is not so much good questions, but good eyes. Look at their fruit, for that's how you'll recognize them. Ang scripture nagahatag sa aton sang bulig in seeing good and bad fruit. The good looks like love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Imo ning mga fruits of the Holy Spirit. So we've got to pay close attention for wolves. Play by deception. Ang mga wolves, they play by deception. But as believers who are filled with the Spirit, we serve the real good shepherd, full of grace and truth. When have you met a wolf in sheep's clothing? Apply the Edok for the fruit test to that experience. And now, what do you see? Great shepherd. Give me eyes and ears to look and listen for good fruit. Maskin pila kabilog ang magpakuno-kuno, at the end, mahimutaran mo gid man kung sisinugid ang matuod sa ila. Kung tanawon mo sila eye to eye, makita gid nga may diferensya. Kung pamatian mo sila maghambal, mabatayan gid nga may diferensya. Of course, makita mo gid ang realidad sa ilang mga panghulag, ilang mga ways, ilang mga mannerisms, ma-detect mo gid kung sino gid ang matuod sa ila. In reality, it is in the goodness of the real person you can actually see the good virtues. Hindi di asing-sing na malubaron kay fake dia. At the end, the truth will come true kaga mga impostors, mahanaw lang di asanda sa panurok mo. Amura ng akon kubos nga pag-analisar sa amudya nga sitwasyon. Pareha sa natabo kay nahisoling
nga mahilig magpakuno-kuno. Ano ang nadangtana? Nga ginbaligya na nga markot nga similya sang tanom, hambal na lanzones, hindi santol. Kay ang dahon puro pareho. Karon, tuya nakita ang kamatuuran sang pagpamunga na nga hindi gali lanzones, kundi santol. Naakig ang tawo nga nagbakal, ginpangita siya kay ipapreso sang kabutigan niya. Pero nahanaw siya. Natunaw nga daw asin kagwaay na gid makitaan. That's why you use your eyes very well to look at the fruit in order to recognize them one after the other. Look at the fruit. Kaduro sang mapaanggiran naton sini nga istorya. Kung makrita ang prutas, makahambal ka nga manami daya, matamis daya, kaysa panit na palang, kag sa kulor, makapamatuod nga maya daya. Look at the fruit. Ay, dumarabo pa daya, hindi masyado katamis kay bang kalawag pa. Kagkaron, akong duman na dumduman, ang isa kagin panganggiran nga hurubaton. Ang sagi nga saba, hindi gid magbunga sang sagi nga tundan, lakatan o kun lisuhan. Kay kun ano ang puno, amuman ang punta o kun bunga. Kung anak ikaw sang tawo nga diskartidor, sa imo pagdako, mahimo man ikaw nga diskartidor. Hindi gidi makahatag sang maayo nga bunga. Kag basi sa pira ka adlaw, maengkwentro mo ang labaw pa sa imo ka diskartidor, kag magbuelta nga buhat sa imo. The golden rule, which reminds us of doing good to others as what you would like others to do unto you. Gani mga abyan, kung mahimo, bayaan naton ang magpakuno-kuno, magsugid sa matuod kag husto, hindi magbutig kay ginasupak mo ang sugo sang Ginoo. Hindi mang diskarte kay way gid na sa maayo nga madangtan. Magdulot lang sang kabwisitan sa imo pagpangabuhi, diya sa duta nga luhaan. Let us try to do all things in accordance with God's will, para waay duro nga pamangkot kag kuris-kuris nga istorya. Dapat kita magpasalamat kay may diaron kita nga gabayan, insa magsupak pa kita. Tita Regine, kabay pa, may mga napupo naman, maayo nga prutas, ang akon mga kaupod sa imo programa. Do kalawig ni gid sini, basigin kapoy ka na, ti mapahuway-huway anay kita diya, till we meet again, next email. So thanks for reading, and more power sa KLP, and may you be blessed always for your untiring effort being faithfully extended. I remain in B, sang Iloilo Province. Ma'am and B, thank you so much, Gid, sa mga gin-share diri sa aton. Baka swerte sa mga ginikanan, no? Nga i-bless sila sa quintuplets. 5 gid ka bilog. Baka budlay gid man, no? Especially if identical ang mga babies, sa mga children. Sa duha pa lang gani, do iyawan ka na, no? Kung pare-parehos gid ang itsura, pabayuan mo sa the same nga attire, hindi ka nakabalo, no? Kung sino sa ila si A, sino sa ila si B. But you are right. When you look at the eye, and at the same time, when you listen how they talk, how they speak, dira mo lang na mag-gets. Pero may iban, ha? Kabalugid sila ya. Nga, magdaya, no? Pwede sila makapretend, nga sila si A, when in fact, sila gali si B. So how much more kung 5 kabilog, palarehos si tsura, palarehos ang panglawason, palarehos man kaalam, hindi bala? But yes, by the fruit, you can tell kung sino gid sa ila, who is who. Diba? So, sa mga parents, may mga nagrasyahan, kaangay sang amo sinikadamo, all in one blow, ha? Isang buga, 5 kabilog. Well, we know, ano ka budlay. But
siguro no, they feel so proud and feel so blessed nga tiginatagan sila amo na kadamo nga mga kabataan, swerte ina para sa ila. Ang pagkabig dira sang iban depende man nung iban mambabo ka budlay-budlay gid sini paano to ni nga padakuon, pero kung may mga sarang-sarang man, well, it's a blessing. And do ka nami no nga mangin excited ka kung paano mo sila erase, kung paano mo sila nga padakuon gid nga may kanya-kanya nga identity ang kada isa sa ila, considering iti pareho sila tsura, pareho sila panglawason and everything. But anyway, nagagwa gid dyan, no, ang personalidad sang kada isa samtang nga nagadako ang bata. Kag dira na magasulod ang mga tanan nga mga values nga ginapangtudlo sa mga ginikanan. Kag being quintuplets, I am sure no nga they share sang mga kadamo nga mga commonalities, but ang uniqueness sang isa kag isa matuhaw gid iya kag amo ina maka-identify sang tagsa-tagsa from one to the other. Maybe through sa mga talents, through sa mga gifts. Siguro si Uno kabalo siya abi mag-play sang guitar. So sagad siya sa amo sina. Maybe si Dos may manami nga tingog, maybe si Tres nami siya magsaot, maybe si 4 nami siya maghuluhambal kag madamo pagid nga iban. So through that, through those gifts, pwede mo gid nga ma-identify kung sino ang sino. Anyway, salamat gid sa imong gin-share sa amon sa sininga hapon in B sang Iloilo Province. 33 minutes after 2 o'clock. Magapanabalik kita with more stories para sa inyo sa gihapon. This is Tita Regine, kagini ang kahapon lamang program. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra. Kahapon lamang program, kag diri naman kita sa duyag i-share sa aton sa sininga hapon ni Ningne sang Lambunaw. Dear Tita Regine. Hello everybody, to you, Tita, and whole family and staff and members of this station. Ining sulat ko, hindi ini parte sa amon familia, kundi anak kakatupad namon nga sang una, tama kapigado sang ila pangabuhi. Pay katingalahan nga nag-ayo ila pangabuhi. Nasulat ko na atong andang nga ginakabuhi, maisang iban kag tambo sang amon kawayan. Halos adlaw-adlaw amuday anda nga routine. Abi ko kay nakapa-abroad anda nga apo, abi ko ang ana sweldo lang ang nagpamimwan o nagbatak sang anda pangabuhi. Gali kay may mga marites behind. Kag waay gid ako inalungong kay ti pag college, halin high school sa Iloilo ako ga school. Ti kon makauli ako sa balay, why ti may nagamarites. Ugaling, sa October 30, 2025, sa kahidlaw sa akon nga second cousin, nagkadto sanda dya sa balay, siya ang nakahatag kasanag sang akon ihibalo, kun insa sa mga apo, daw duha sanda, lain-lain nga lugar ang andagin agtunan.
May isa nga ako naman an kato nga 2 ka tuig ana contract nagpa-extend it duha pagid ka tuig. Kay gali sa primero nga tuig way pa pag ikaduha ka tuig ginpabusong sang amo nga lalaki. Kay 38 years old na ang babae, asawa sini, way sanda bata. Kag ang lalaki, 42 years old na. So, ginpabata anay, kag gintapos kontrata na, kag ginpapauli, bilin ang bata. Pay hanggad nga kwarta, dara na pag-uli. Hanggad man, ana nga ginapadara, sang waay pakauli. Tingala pamilya na, nga bisan jatana, ginapadaraan man gyapon kwarta. Kag duro marites, nga kuno do hindi na daraga ang porma kalawas na. Nag-expand lawas na, mga dughan na, anabalikawang, sabat kuno kaiban, hagas kaubra mo. Gali, amuday istorya gali. Samtang gahulat kami panyaga, may darasanda nga lechon manok, kag linaga or KBL, kag Diyos baboy kag langka. Tulad tita, hanggad, kag sementado ana balay. Amo gali day istorya. So bisan ako gani na tingala man, konsueldo na lang piragid. Marites dya tita, mo gani, no? Bayang pamangkot. Ano himuon na nga mapatawad ka mahal nga Diyos? Okay lang day para sa kasulhayan ka pangabuhi. By the way, ginawiran ka amo kag ama ang bata. Pwera gaba. Pero paano tana makapangayo patawad? Pwera gaba lang. Palabi na kasulhay ka pangabuhi sa salawas na nga ginabusaran ka ana nga amo. Bisan diin ka lang tulad nagakatabo dya. Ti ilam mapatawad ayhan? Hasta na lang anay dya. Sa sunod naman, kay may katulad pagid ka dya nga istorya. So best regards and God bless us all. Bye-bye. Love you all. Ningne, San Lambunaw. Well, Ningne, di ka lang nakakita, no? Hindi makahalin sa balay, pero malabot gihapon sa mga nagamarites. Well, anyway, you were asking, mapatawad pa ayhan siya sa iyang mga salaagin himo? Well, may mga decision makings kita sa aton kabuhi, nga sometimes, ma-realize naton nga sala, and sometimes we feel that's the best decision we ever gave or we ever made. Anyway, you're asking kung bala pwede siya nga mapatawad pa sa mga nahimo niya nga ini nga mga sala. Well, ang mga major kag grievous sins ang pwede gid nga mahatagan sa kapatawaran sa aton nga Ginoo. Kay nga, the capacity for divine grace, mercy, and forgiveness is boundless. Meaning, wala inaasang katapusan. Provided, nga ti may ara, sang sincero, nga paghinulsol, repentance, kag ang desire, nga magbago. So, ginakumpisar nato ng aton nga mga sala para nga mahatagan sang kapatawaran sa aton nga Ginoo, kag sa aton nga bahin, dapat likawan ta ang magpakasala liwat. Ang pagmarites, salain na. So, dapat makonfess ka man. Kaya nakimarites ka. Ningne, salamat yun sa imong share sa amon sa sininga hapon. 2:40 in the afternoon. Magabalik kita. We still have more stories para sa inyo. This is still KLP. Kaupan ninyo, si Tita Regine. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina.
Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o hose ang nakalubong sa duta o semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon. Padayon kita sa pagdulong sa inyo sa ating kinakalingawan diri sa kahanginan sa KLP, mga istorya nga gina-share diri sa aton basta miyara ka man dira. Pwede mo gid ma-email ang imong mga stories or masulat and then ipadulong mo or ikaw na mismo magdulong diri sa istasyon sa Bombo. Diri kita sa Sky City Tower sa May Mapa Street, Iloilo City. From among the batch of letters nga gipadala diri ni Nanay Flores ng Santa Barbara, dapat gali mo ning ginuna tas ang basa ho. Pero sige lang next time dapat we have to be careful gid no kay kadamo abi. So hindi mo mabalaan kag wala man siya nabutangan nga first letter dapat, second letter, third letter. So sa mga nagadamo bala padala sa mga stories nila, pwede man no nga butangan ninyo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 para nga mapasunod daton ang ato nga pagbasa. Okay? Salamat gid. So ari na ang sulat ni Nanay Flores ng Santa Barbara. Palangga akong Inday Regine. Una sa tanan, maayong hapon sa mga classmates ko sa kahapon lamang ilapinigid sa imong Inday kag sa palangga ako nga si Inday Ningni kay amo man lang ina ang nagatamyaw sa akon. Inday Regine, permigid ako nagapamati kada hapon kag si Inday Ningni gid lang ang nakakilala sa akon. Si Lola Amparing isa kami kabanwa pero daw wala ko mabatian no ang iyang pagtamyaw sa akon. Si Lolo Dencio, si Lolo Abraham, survivors ng Gimaras, student moms ng Lambunaw, kag madamo pagid nga iban, hindi na ako makadumdum. Mga classmates ko sa kahanginan. Well, maayong hapon lang gid sa inyo tanan. Inday Regine, dugay na nga wala ako makahulog sa akong nga sulat kay man Inday kada bulan nagapa laboratory ako. Halin sa January tubtub subong bago pa lang gani ako makatapos sang May 8 lang. So samtang nagasulat ako, wala ko pa makuha ang result. Sige lang ang maintenance ko aga hapon. Inday bago kami makaabot kay nagsimba kami sa Leganes May 10 nga ini. Upod kami nga magpamilya. Duwa ko kaapo, kag bata ako, kag umagad ko, kay bago siya nag-abot. Kay man, ari ako sa akon agot nga bata, ti nadumduman ko nga magpanamyaw sa akon nga mga classmates sa KLP. So Inday, duro pa dira ang sulat ko, pero palihog unahay ini anay nga basa. Pasensya gid Nanay Flor. Anyway, hasta lang anay diri kay may mga masunod pa ang matinahuron Nanay Flor sa Santa Barbara. Well, Nanay Flor, since last week and this week, pila na ka mga letters ang aton nga nabasa. Pero amo ini gali iya dapat ang aton nga unahon. Pero sige lang, pasensya gid. So palihog next time, butangan mo sa mga numero ha, para nga mapasunod naton ina. Diretso kita sa sulat diri ni Lola Amparing. Dear Inday Regine.
Nagapasalamat ako sa aton nga mahal nga Ginoo nga bangod sa Bombo Radyo. Ilabinigid sa programa mo, Tita Regine, may ginakawilihan ako. Sa subong, nagasulat naman ako sa mga kasaysayan. Kagabi mo, kung ginabasa mo ang mga sulat ko, smile na smile gid ako. Kag ginapamatian ko gid. So, amo na gani, nga 97 years old na ako, pero ang ako niya nga isip, husto pa. Kag tuloy-tuloy pa kung sakali nga nagasulat ako. Karon, medyo hindi na maayos o manami ang ako niya penmanship kay madali magsakit ang mga fingers ko kag madali maglabo ang paningin. Kabay pa nga maluoy man ang aton nga mahal nga Dios nga palawigon ang kabuhi ko hasta 100 years or more nga kicking, strong, and healthy pa ako. Let's pray for that, Lola Ampari. Kita akong kunta ni i-share sa imo karon ang parte sa wedding anniversary ko. June 5, 1957 kami ginkasal. So ako nadumduman, nga sang adlaw tani, bali ang civil wedding namon sadto, wala madayon. Kag siguro 1 or 2 days na dayon. Kay nahulog ako sadto sa pito ka stairs sang amon hagdanan. Badan mo tita, duwa ka panalgan sadto ang amon balay. Halin sa ibabaw, nahulog ako. Kag nagtupa sa bisikleta sa kilid sa amon hagdanan. Tiyang left eye ko nag-itom o ko nag-black eye. Sunod naman yung mga inadlaw, nadayon ang wedding. Ginlahugan ni ako sa mayor, nga basi ko naging kidnap ako o kung ginpwersa. Kay may black eye ako. Siling ko akon gusto, kay ang black eye ko gikan sa akon nga pagkahulog. Tita Regine, the following day, gindala ako sang auntie namon sa Manila para ipalayo sa admirer ko nga isa ka powerful ang family. So akon ginatudloan. Sa lugar nga akon nga ginatudloan sadto. So gani nag-awol or absent without leave ako sadto. So 1 year ang stay ko sa Manila nga wala man sang lagaw-lagaw kay basi makita ako sang admirer ko. Bala mo nag-abat sa Manila paghibalo niya. Siling niya, bisan may bana ako, by hook or by crook, kuhaon niya ako. Kag panginmatchan niya ko. Wow. Tita Regina, ako ni Saysay Subong, ang nabatian ko nga ginbasa nga kasaysayan ko, parte sang inagyan ko. Sa itong 2nd year high school ako. Tita, all smiles naman ako, bisan mainit diri sa akon ka kwarto. Sige-sige ang gihit ko sang akon nga ulunan, palapit sa radyo, nga nagapamati, nga ginabasa mo ang akon nga sulat. Thank you, tita, sa pagbasa mo. Balaan mo nga akon man ang sulat, pero na-thrill gid ako. All smiles, kag dako gid ang akon pasalamat, kag kanami gid sa akon nga feeling, samtang nga nagapamati. Bisan akon sulat ang ginabasa mo, nalipay gid ako, kag dayon ko isugid sa akon nga hinablos. Nagapamate, manggali sa programa mo, samtang nga nagapanahi. Tita, salamat sa poong may kapal, nga ginhatag ako or ginhatagan ako sa ginakawilihan, kag ginakalingawan ko subong, nga matandang-matanda na ako. Siguro kung kaya lang sang health ko nga mag-travel, makadto ako dira sa inyo sa Bombo. Biro mo, siguro more than 20 years na subong, wala ako nakakadto sa city. Sang bataon pa ako, kay naga-teach pa, malaka nga bulan, nga hindi ako nagakadto sa city. Balaan mo, every time nga makakuha kami sang amon nga sweldo, nagapa-city kami na, magbakal sang tela, nga para ipatahi sang amon nga dress. Sang una, civilian clothes ang ginagamit, kag Friday lang ang civilian clothes. Kag Lunes up to Thursday, uniform na ang amon nga ginasuot. So balan mo tita, ang akon hilig sadto, bayo. Bag-o permi. Kung may kaduan kami, halin sang dalaga pa ako, ang hilig ko, bayo na gid. So nagatanaw na ako sang sini sadto. Kung si Shirley Temple, kag si Tita Duran ang artista. Kaya ang ginaamar ko, ang tabas ang bayo. Upod kami sang kumari ko nga teacher man. At the same time, nagapanahi man.
May dala ako nga notebook kag ballpen kag gina-drawing. Ang tanan nga ginabayo sang artista sadto. Bawa sa sulod sinihan, ma-drawing mo pa, Lola Amparing. Kag ginapasunod ko dayon ang tabas. Sang una nga tiyempo, tita, ang hilig ko, bag-o permi nga bayo kag tabas. Subong, tago lang, kay wala man ako ginakadtuan. So, tita, malabo na ang paningin ko, untatan ko lang anay. So, ari naman ang kasugpon. Nagahulat ako sang oras sa programa mo, kag mamati naman, bisan nga sobra kainit sa ako nga kwarto. Tita, duha na kasulat ang nabasa mo, kag 10 or 15 minutes na lang, kag mag 3 o'clock. Pero ginapangamuyo ko gid, nga kabay pa mabasa ni Tita Regine ang sulat ko. So, tita, happy na happy ako and all smiles sang ako na sulat. Sang ako na nga sulat ang babasahin mo. So, salamat sa mahal na Diyos. Narinig ang inihingi ko or ang panalangin ko na sagot ng mahal na poong may kapal. Abi mo pala, tita, basta ginabasa mo ang sulat ko, happy gid ko na iya. Happy gid na pamatyagan ko. Kag abi mo pagid, ginaantos ko lang ang init sa kwarto ko. Bisan nga, number 2 na ang electric fan, init gyapon. Sabi mo, tita, ang akong mga notebooks or records sa akong kasaysayan, ever ready sa tupad ko. Nga nagahigda ako sa pagpamati isang ginabasa mo nga mga kasaysayan. Tita, sige, mansulat ko subong, bisan sobrang kainit. Gani, amo man inilang ang akong kalipayan o kung ginakawilihan. So, thank you so much, kid, Tita Regine, sa programa mo sa Bombo Radio. So, I have to close now with all my love, kisses, and prayers to you and your family and sa tanan nga mga mahal ko, nga mga letter senders and listeners. Please extend ang regards ko sa tanan nga mga co-letter senders ko. Palangga ko kamo tanan. Lovingly, Lola Amparing. Ay, salamat. Thank you also, Lola Amparing. It's nice sa feeling to know nga si Lola Amparing all smiles every time nga makabasa kita sa iya nga mga kasaysayan. Kay kanami, no, nga may tawo ikaw or mga tawo nga mapahalipay. Bisan nga sa very simple thing lang gid nga mahimo. Salamat gid, and I know nga part na gid sa imong life ang kahapon lamang program. So now you are 97 years old, but we are praying. Yes, makalabot ka pa, more than 100 years old. Very strong and kicking, according sa imo, kag makasaot ka pa, no, Lola Amparing, kag maka-cha-cha ka pa. Si Lola Amparing, 97 years old, wala ga baston, makalakat by her own, kag very sharp pa ang iya nga mind. Kay ang iya gani ay ginahimo, sulat lang ang sulat, every day of her life, padala diri sa KLP, para hindi siya mag-uli anon, kag para hindi siya magka-Alzheimer's. O, diba? Salamat, gid, Lola Amparing. Good health sa imo always. 55 minutes after 2 o'clock, magabalik ang KLP pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho.
Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad. Time left, so pabosanta ang aton dili nga nakalinyada ang kasugpon sa istorya ni Mr. NSS ng Quezon City. So pabosanta na lang ini. For the meantime, and inviting you again, those nga may mga inagyan sa kabuhi, may mga hugot sa kabuhi, may mga gina-go through subong, or maybe those nga may mga happy moments, happy experiences sa ilang life, very inspiring ang mga inagyan. All of you gina-invite ko. Whatever it is you want to share diri sa Kahapon Lamang program, write them down. Kung ara na, paki-email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man nga sulaton and then ipadala sa Kahapon Lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na mga drama sa inyo mga ginakawilihan every afternoon diri sa Bombo Radio, Iloilo, afters ng KLP, ang Tuyang Ermitanya, pagasundan sa Provincial Jail, kag sa Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. Balikay kita tomorrow with more beautiful stories in store sa gihapon ininyo nga alagad, si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Good afternoon and God bless.